Kalflava o se whapoponga fo le nei o telefo le radio sa moma ia tunu e mau ma le Pasifika. Ua fola le presidente o Amerika Donald Trump o tau whai saini uma ia Israelu ma le Hamas i le vaenga mua le peace plan e pe ona whatati atu e Amerika mo se file mua Gaza. Wa mai le BBC o lono winga la o le awha sa o loto ina maloa pangu tau taua i se te mea le o tue mamau. Wari putia le fuafua Trump e malanga i se sae tu tonu i nina yaso rumanai pe ona whaeroa so upu mai le whare pae. Lo tau mwhaia pēr sui mai tu umai tolu leo lo tara noa i le mata upne nei le whaia o se marienga ina ia wha amuta i roa whita winga i Gaza ma whaasa o loto pango ta Israel o lo tau fia le Hamas. Ai titi mai pe ono sulfitu wafe tangata o fasiotia le militeria Israelu i te tonu o Gaza e au fiei matamaiti e siria ma le rua sepulu wafe e fua i wha maumaunga mai le matanga ruenga ro soi fua malanoina wha angaio i e le Hamas. O te tūranga le rei lawa i eile a matanga o tala noanga nei au tādi ai leisi da asanga e sa soai. I Lucia, wa lipo tira wha opopo pēo leo wha i o tupe o tutongi i tangata e anga iane e lesi talai ma awai le militeria le atunuu. Au whanga solo ai peana tau mo whainga na ia sanga whaato te leina le militeri, wa ta wai ripote le CNN o se whamataranga mai nisi o mata i tuwina le fuafuanga, wa ta wai wa leo toe lava na o campaign e whaero ai fina ngalo ma aikia po mawhauwhaunga e wha o Sofia i tangata e awai le militeri. Pei tai wa mana o mia lava o na tutongi tupe e pei o na whaia nei ia ma o te le fo i vai ngā tupe o pōnesi ua whaongaina. O le tele o whaitua le tunu ua whai ai le whainga lea, o wai to tele le au mariri o le militeria Rusia sai ai, i le taua wha au ma Ukraine, le whai mai wa le tau mate ua o le miliona fita a Rusia ua whasiotia, ma manunua talu o na amata ia vevesi, i le toru ma le awhatau sanga tanu ai. Pai mai la o le wha mua lea, a le vanga o le puipui ngā Rusia wa iei nei, o le wha to tele ino la na au tau. Paule me mana o mio le saini o pepa, ai re tau mana o mio na nofu ai i le tu malo o lo o saini ai. O whairoa le CNN o nisi tutongi a mata mō fita, pe a malelua afe ono se lau, wa whaarua i nai le tutongi masani o le tangata whainga ruenga le rei i Lucia. Wa whairoa manino o le palemia o Britannia Sir Keir Starmer o le ale aini whetuna inga fōu e whaia i visa mō tangata initia. Lana whaamtalanga lea na whaia a o le taunu watu i lea tunu intia, o iaila na whai ngā malanga e siria ma le se lau tangata whai pisinisi o lo awhiai, o tai wha leanga nuu masoia Universite o lo taumu whai, e unai le University i le UK, ma wha le leile te mau ainga. Mai le pānamia o lo iai awano te tele e wha le leia i whatawa inga, ma so o tanga wha leanga nuu i te tonu intia, ai e le o iei se fuafuanga e te talai nisi tu ai ngā visa fōu, mō tangata whai ngā ruenga initia matamaitia o ngā fōi. Sa no le palemia e le iei lava ni tai wha pisinisi ia po nisi fōi na o lātou talanoi initia e la ngā tuai se visa fōu wha pēa e tusa o le mata upo e pe o na talanoina, ma o le malanga fōi initia ina ia saunia ni awa noa mo le au whai pisinisi e lātou te wha o ngā ina e meise i le marienga tau whatawa inga i le wā o atunu e lua. O le whaamawhaenga le palemia fōu o Wharani le vasa nei, wādia e ai maselangona le mautonu i le territorio Wharani i le Pasifika o New Caledonia. Whairo li pote le ABC Pacific, se whaamtalanga mai le sa avema konesula o Australia New Caledonia o Denise Fisher, e whapea o le nunumi o whainga whaaporokiki i Wharani, wa atiri tui nai se tūranga le mautonu i le territory, a sauni ai fōi mo ala tau whainga palota whaitu malo i le masina fōu. Pai loe Fisher, o le tolo pō ma le toi whetuna i so o fuafuanga whai i le tunu, e tāua tele e meisa i le Bougainville Agreement po o le Accord. O le fuafuanga lea sa mariri i e tui nai i a New Caledonia, awano whapopo e pūle ai i lātou lava. O le amarienga sa au tasi i lātou e lango i se tuto o tasi mō New Caledonia, whapea i si kulupu sa talanoa i Wharani. E ui rea whai maire ripoti taru mai i ulai, o toe wha maa mulu le isi kulupu tele le FLNKS, ma ua lipotia fo e to tele isi taitai o toe ave sea mai a lātou saini i le ioeina o le marienga lea o le Bougainville Accord. Lea la ua le mautonu po le ale tūranga o iai, ina ua wha maa vai fo i maripare mia ia o Wharani. Ma le tanu muli,
Au tau mawhai eini si atunu te tere le rarolangi e wha malusia le wha militari ina o vaenga o le Pasifika, o wha malusia wana taitai o le Pasifika e tū mau pea o na avea le vaenga le nei o le rarolangi o se ata o le file mu, ai le o le vevesi, a theatre of peace, not of conflict. O le saunoanga lea le paramio le tukuki Mark Brown, ma o ta ua le Radio New Zealand, pato atu e tari watu i le atunu i le mai a mai o le whonutanga lona 5 a taitai o le Pasifika na whai ei honiara. Ta ua Brown, a whai ei se teimi e te tawai o na matua i whaata atu le manatu lea o le Pasifika o se ata o le file mu o le teimi tonu nei. Whaftai ai Brown le pale mio fiti Siti Veni Rambuka, sa amatai na maile tau mo whaingare nei na uatari malo le atukuki i le whonutanga i le rua whelua tolu. O le anganga e peo na ta ua Brown, e whailo atu i le rarolangi o le Pasifika, e le wha malo sia i le au whai o na tangata, po o le wha popo le militeri, po o wha petolo ma wha maulu, ai mana o mia e le Pasifika le lei o lona tamau ainga, ma pui puinga ma ia fianga o le tau. Tala ia Radio Samoa mo lau whaafonga mai le nei aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O se tala fia le nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le kampania le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A man tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe sota imai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe ai manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car .nz. Whaauta, o le whanau, o le tofi lea mai lea lii. Ue ua whanau mai, o le taui lea mai a teia. Ua la ta mai lea so whapitoa mo le whanau. Ua amata foi o na ta pena matua ma pese. Tamaiti, whaisa o ofu au lelei ma po e mai se video o lau tau loto ma lau pese. O le loto a Tamaiti. Lafo mai i le radiosamoa.co.nz/White Sunday. O le video e tele ana reactions i lunga o le TikTok a le Radio Samoa o le amanu malo i se whaeilonga whaapitoa. Ua lava ale tau loto ma le pese. Ia awane i ova atu ma le 3 minute. Tapunia video i le aso iwo o kitopa. Tapunia palota i le aso se fulu o kitopa i le se fulu i le tae au. Afal se fulu lua o le a whai ai le launga atongi. A mata lafo mai lau video i le aso lua sfulu lua o se tema lua afe lua lima. Matu ai o le tala lena, te pena mai lau whanau mo le tātou tauwanga. A wā le lātou aso fia. Mo nisi whamtalanga, whafsolta i mai le ofisa le Radio Samoa, lua ono lua, tasi lima iwa tolu. Ia mania o tau mātua, whapea au auna e tua, ai ono mātou le whanau saifua. Awane e misia talonga le toa Samoa ma le kiwi e Lucila atoa ma le talonga le fitu Samoa ma le kiwi Ferns i le aso se fulu ma le iwa ke topo le malao le Go Media Stadium patau pepo le fale i la la le Pacific Easy mo Tahuhu o Tara Mamangele petara iane i le Ticketek Go to Samoa Go fitu Samoa Tasi lima iwa tolu a mo Radio Samoa. Samoa le nu'u o te nofo ai Pe wha pe whea na ngalo atu hoi lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai O solela susulu mai ma o mana tua ai La u Samoa le nu'u o te nofo ai Pe wha pe whea na ngalo atu hoi lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai Hangi mai sewa tangi e momoli atu ai Hoku
Me whaapewhea na ngalo atu oe a ita Samoa ole penina ole vasa Pasifika Tangi mai se matangi Se mamori atu ai Ia, whatalofa ma le nganga whaaloalo ma le nganga whaafitai ai mai se foi o le fifia ma le whaanga e tia i le nei foi au wauli o le ansotofi ua whaatawhiti i ai tiute ma whai walo filima o le atunu ma lo le soifua manuia ma lo foi le ngā lulue ma le tau wata i tiute ma whai walo filima pei ona nganga e le la i le tai au ia ma la usu foi Samoa i ona tiute masani o whaiva o le ngā taifale, o whaiva fo'i o le vātetea. Ia mai se o whaiva o le tuasivi, ia ma le vaota. Ia o i nei atunu ua tātou i ai. Ia o whaiva o lungo le ala tele, o whaiva o tutonu o fisa, o whale whai ngā luenga. So o se mata tālawa, ia o le o ala husu i ai i le tātou atunu. Whatalo whai la ma le nganga whaaftai i le atua o mwhai foi o na toi tai mailo tō soifua. Mase malosi o le au au nei mo tātou toi whailoa i ai fia. E lu mo le lu, fia. O e fia. O e fia i kai miu. Ia, whailoa i fo i pu e manu ai le o pu e o mala. Ia, tele tala i manu i ai titi i mala. O le alofa ma le anga le lei o le atua. O lona alofa ua o se tau e lele ma le lau whaa. A wala na pui nga saunga le mu malana fa malunga ona a o lofa e tau muli ai i le atunu ia ai fa tele ngese ai lona to sam ia a wai le tau i masui le atua ai ali kai mi lili wa kua i mo kwa ka le lo pa kua nga e a fu ile mai alu po la mo so nga fa i oi ia ai u yo le Whatalofa i le tawhatolu o le tātou wānofo. Tu lau fo i o tūlanga whalupe Samoa, a le o iai se whaamatalanga le a tau o savea e pe o na māsani ai. Nonu atu whaatingi o tau sala, pa i o mamamalu whaale malo, pa i o fo i mamamalu whaale atunu, a wā ele i se tasi, po o se tautai manta pala, nā te toe sango le ngole ma whangu taina. Le o ngā sami wa umo na tosi, le whanua ma le ele wa umo na whaata oto ai. Tofinga o le atunu, Samoa o le atunu tofi, le o se atunu u taliola. Ia, ele ngata lai le nā matua le tuu ia te o tau le o whainga luenga tutofi le tua. Whata whaitau langa e fia, ele ngata i New Zealand ei, ia whapena fo i atunu ese o le lalolangi. Ai mai se lau whanua me ele o le tātou watunu. Pele i Samoa o lo o tāpua i mai ai o tātou te tai. Ai mai se fo i o tātou ainga o wō mai masani. Ma e pele ia i tātou. Awa, e no nofo inu ese. O le loto ma le fatu. O la e ka whau i fo i Samoa. Eva i fo i wha. I whale ka whau fo i Samoa. Ia mai se o mata anga o le atunu e le mawhai o le whaangaloina. Whatalofa whapitoa i lau fionga le li parimia e neivi a wauli o le astofi ua whaatawhiti ai ngā ruenga o le atunu. Iai le talo ma le talitonunga ma le whaatutua o lo manuia ia le taoto ai ia ma whapena o na tali ia leanga le lei o li imta mai tai fo mai o le lofa le nao le tu o lo tawalatu i o latu to mai ma nga waa ese o lo fatino ai ia tonga fitinga o tautonga o fusinga o a umo mea o lo fatino ia o wale toi faa fo isi o le malosi o lau fionga
ia misi o lo saunga le mu malou soifua maloloina fatalofa foi i le fionga le faltua ia malana foi tapua inga o tātou tua whawhine o uso ele o mapu pea le rupe solo ai moisele au whainga luenga le tua a inga woma e masani le tu malo lo afio anga o tau a inga e fia i a Samoa o lo alala ma papa au ya me se foi o wo na o me mama e o lo o anga i tu lava tinganga fa ku so ia le fa le velave se i lava se malo longa le fionga le li parmia ya o mal malama le lei i la o fionga le la uli le mari e toa e te le tali tuali maina so se tasi a wa foi e fa sa fua lo alofa e fa sa fua mo fo follow a ao i le atunu e te amana ia tangata e te le fai me fa pito ma fai longa tangata ala na ya la yona lo fagia ma tau muli pea le lofo le atunu i la o fionga ma lato talo sanga ya e tu watu i lumbo le tua ma le ponati o le sa taulo Yesu Kiriso ina ia pa iane ona a au fa mafana fana ona a au fa malolo i la ua fionga ma ia tu mau ai le na fa uina i le tumua i o lo wao a wa Samoa ia masona manuia mo atai au o lo fa tali mai le atunu a o lo fa pe na na tap tapua i fo i Samoa lo lala ma papa au i tu e fio le langi ia mo lo soifua o le tatalo le na fatalo fatu le ato savea pe stata male langi le ulua iali i se yuli mulitalo le nei Al Harrington tu munuvao le vea tato filo i foi ia ma lau lua fesila fai i le aso muli tawa lunga i le aso atai au tiu te mawhaiva o le atunu fatalo fatabam tina matutua ne mo fai o na whaangaluina o tau e afe atu lava leanga e pele o tau i lo fatu ia o mauta malawa fale o tangata matutua whaapena foi i le mauta ngasi oi uma o ta o oto fatasi mo le fionga i le pandemia i le mauta ngasi Middle Moa le mauta ngasi i au kilani ma le fale ma i whaapitoa o le whanau tabaiti the Children's Hospital Starship Hospital le mauta ngasi Waitakere au kilani Sifo le mauta ngasi North Shore i le tuatu le ala lau papa po o fea lava o iai ia le mauta ngasi o lo whatau toli ai lo tātou atunu o male to o tele o le paia o Samoa ma isi fo ia tumotu isi tangata ia o le tatalo le na ina ia paiatu le whamafan whana ia beise fo i o au whamalolo o le tātou matai sili le langi ina ia tu umalu ai ti ngā mawhainga tā o le soifanga e le tina lea o te fia whatalo whai ai o na sausia na tama mai a tau ia le request ia po le mana onga fo i o le tina whamai le tina ia Auntie Margaret Schuster 76 years old of Papatoetoe whamai savea le atau e te loa lo matua le na a whai ana talo matau lo ingoa ma wha manuia i a te oe a ia e lofa a iai se teimi o lau por kalame ia e manatua ifo le swafa o le tinale na Margaret Schuster ia whatalo whatu ia le tātou por kalame ma le atau savea especially for you on this day because of the special request ia le na ia whaftai fo i le tuafine ia tamali to o malatai ia sa fa o ina mai ia le foi request po le manu onga o le tina talo for Margaret mo mo lo manuia o le tina malo ainga ia wa matango fie le angle le yo le tua ia te o mani tau sanga i tele o lo fa popo na o tu la lata le valu se fulu fitus fulu le ono tau sanga o le tina ia Margaret ia o to uma tinamba tama matua fatalo fatu tama sania ona fatalo fa foi ila uo mai le tama matua le fionga ya le malu Sanele Nansen Williams ya le va solenda te nei na solai ia siok tama ia le malu
ia lai whanongalonga mai ia na yo ona ainga, ia whapena fōi na yo nalo, o whanau ma whanau a whanau, o lo whaafonga mai pēa. Ia mabana tu ai, perhaps mentioning his name will keep the memories of our dear father Lemalu within us. Ia na pēia la ia le o le soifua. Ale lo wa sa o al malanga le to ina. Ia fatalo fatu lo fionga muangu tia. Lo sunga fo ile yu la uli toko to tai to faiono. Ia ma le fatu le fionga e le tamaita ia fale na oti Madeline. Fa malo fa tai le lo to singa wai uai le soifua sio lua tama. Ia o tausi o lua au, ia mai se fo ile tōtele o leisi vaenga o le whanau, ni whapea seisi, ia o whai mea whapito fo le li ilina o le atau o savea. Ia ai le loa, ia o lo o soifua le tōtele o tau, na tupunga bai sulu matiti o le fioga, ia le Malu Nansen. Ia mo onga le leima o tau, a wā. Fiu le tangata manatu e tau whaasolo muli ese le manatua, Ole toina, ele mawhai. As time goes on, the memories will still live within us. Yeah, likewise to every other person that has lost a parent in the last 2 or few days. Lato umba, yeah, ua matuoti, yeah, but ua wala au fo ia ile atua, ina yo tau matua, ina yaso, ua tuana yatu, ia o le whamaisenga i le mawhaio la avesea, whamawhanwhananga, e momoli atu pēa, ia awa o le anganga o le atua, ua na o le anganga o le atua, e mawhai ai, o na tafi e sea le pongisa e malu mai pēa i lunga, le au pongisa le na, e ufitia ai pe au o, le wala aua le atua, maasi e si mai, maa whimoe ai, le malanga, ia ana i o tātou ta māma tina mātua o le atunu. Whatalo whai a te oe pēr whai whato a land mai lau wa amatu lau, ele lau wa a i le lau mua. Walai whai mai tangata o Wellington le lau mua au whatu. O le lau mua lunga nei. I au ki lani nei. Ia whatalo whai a te oe, i lau lātou i le tai, ma le lātou i le ala, ma le lātou i ea. Alo le malanga manuia, whapumoe la au tau whei loa i fōi. Ia, po e malanga mai fōi e asi mai leisi au whale tama le i nei. Ia, a whapese se, o le tū ori ale mea le na. Ia, asi mai fōi, ma futa mai, ma whaatasi atu i pe au wha mawae, sauringa whale a inga. Ia, po o le toe sauringa fo i o nisi sa pele ma mamae i loto ma nganga i tolo tātou a inga ma mawhtanga. Ia ai ua wala au i le tua. Ia pe te malanga mai fo i ta whao ma ewa. Asi si mai le whanau. Ia whape nā fo i o le waia sa ili ngā matangi. Ia o wale soifua ma lolo ina ma siaki fo mai. Ia le mea tā ua le nā. Ia mea tā ua le nā awa o leo te whatu nei. Lai pisa o ia sa mo. Pisa o Samoa. Ai mai se ai tangata e le i mawhau. Ia ma ele leo lātou loto. I le tūlanga o le malanga mai o le fionga. I le pāremia. Le vesi le sau le private jet. A oina te tōngi le pāsese. Ai fia tangata lo mai i le private jet. Te ino. Wo le mea le tau le tuu e le isu. Tūlo wisu le me ma ona ilo manawa. E o le tuu ai le me le te tau na tuu e wai le ilo na taunu unga. Pe a pase mea mu se mea. A le wingal na o lau tala. Fata tia ia le pisinisi le na le maloma le fionga le. I le taitai o le atunu. Le tamala i titi o le atunu. Le fionga le li pāremia. Ta tia ai pe ina lana matau. Le taua. Pena sau le solo whanua, pena sau fo i se asini, ki e mai kua se loli, po le valele, po le alawa. Ia pe fafa mai fo i stangata. Ile he ia se meo le awa. A la yuna e ma e wha pena. No fesiri mai, ia wha whelanga sau.
e fiele ben konge ngasawo dale umi de sawo ala saura a fai o fi para mia ale la o kula menge me ala vai ele o tu ia tama le tunu le to fa na ele to fa mapo mo le to fa matu o le lale yo na to tofi ai e a tato sui pale mia e to lua yo ese le ta o la mia le ma fo wina fo is tangata le atupu se me fa pe and only with loud o mea fo ia mi milo mo sai ka ma fang ku e loud e matua ofo i ivi ai mata batalinga o isi au di ia e faila auli mo lato ki la moli mo lato nifo tuliman a so ia o maia tatou whawhitaia le anga le leio le atua wa umatu le tatou whainga whiriwhiringa walanga le umaso le awa ana whapea wa while mū le lei teitai o le lai tū wa lewa fo i ona while mū ma le lei mea umama ngā i luma le alo ina o le sāfo lau o Samoa ina ia manuia ea tatou se e atu le whaatalofa ma le whaafeiloa i ilunga le api o Foringa the Facebook page of the Radio Samoa. Subscribe and also share our program to all our friends around the country and around the world. Ya, o tau umai lunga le tātou api o Foringa. Le wamu mea ia le teine la le leile o Katalea, talofa Katalea, watching you from California. Talofai. O Giovanni Sauleola, Maloli, Giovanni Malole, so if we have Taylor Mafuta Mai, Sau J. Moores, watching you from my Mani Kirifinga, como Savage, so I was straight to the point, lo, Yalena, Esau, Alaneka Bilumilo, Mapakia Paka, Mikua Peck, and is also sour, shoot the bonats, Tavita Facio. Ya, whapea fo I lole whaatala le, ma lole so I fumanuia, ya, lenga te lea, o Kolosse, tupou lile, o Sili Alessana, ma lole so I fumanuia, watching you from Tadatu. Are you at Tadatu? Yeah, another local listener. Fafawina Tanielu, talo falava, ma lole so I fumanuia, watching you from Otara, Talofai, another local fan. Yeah, Esau Moores, Okia Asu, yeah, Fafoi, Skei, Liu Sione, Lingole Liu. Sea, if I long Ilingole, Olingole, Ole Onga, Elesa Onga Lue, Ia Itua, Isola Ua, Matuatu, Sadwa Fata. Ole Elelea, Esse. Le lafu le mu a o le ola le leia ia awai whaati mutimua I taimi uma. Le whanamologa uma mai a. Le tō tele o le tūpulanga mātou te tau wā whai whāto anga I tua. Tau wā I meo lafu povi, tau wā. Ia wala uri uma I e whai uma latu solfanua. Tau wā I meo lafu mo, tau wā I meo pua, lafu pua. Ia, e tō tele isi tūpulanga. Tō tele tau lele e whaiola tō uso mo tō whawhine ma e tō tele o e ngā lue tō tele. Asi ka mai one man band o olo o tupu a viru o le mawhai o le la wā amo mai a monga mai tuai liu liu. O sau loa asfaleide lau te alue ave o tanga talo le maketi e apia. Nea e umalolawa ta aikang kalor kama umang whakaukanga popo kauanga ma meo lauru au fusilu au. Ia saulo ailo ma inga ma moe fo le saka le sosi kua le makeki. Alu e loi mo tae avele tupe lena maua mai tangatalo. Ia mai songi solo pe te whalongo o kangi I mai te solo whangua fo lele I au tafa I wā. E lata lo mātou whale le alakalapu. E masani fo no ai I o meo manu tutu fo I e. E whaata aloa ina o manu sto ino mali toa. O manu o koki, o manu o sto ino tau pēnāt. E nā risa si bangunga mali e koe ka o vai lise. Ua fiu o sue. Ale lola e boa monga I kua I sola umari uri. Ia, o ina,
sa ngau ia tuai o tal sa o tal na avatu ele va pela na ngau ia se la ngau le ni pasi fo le ai no ti e lo tua ia ma fa pena loa ona fa lata ai me ola na ma avea o le lima tau matau ma le so ani tau o tele ia te au ma le tapena ina o le fatu ai nga tausi alo mātou ai ngā wā isi o uso lo nkwa au kakao ka ngaka kwa au kakao pāi ia o le ala la le nā e tā ua tilo wawa e tule ngō leo liu liu na paula na o le nofuanga o le nofuanga fo i la leo liu liu mamata tu si ele yo pai le yo malopa upo o fatu manava anga i atu i vaisenga o tau sisile i loa u mapuna vaile i tua i loa ele o ingo maunga o meo ala sopo fo i o te marmulama le ai o ele fo i ala i liu pai lei whapena malopa upo na o le lua i ai ia nuu o le atu nuu ato Samoa e whaingoa o le malai o le toto. Ele nao tanga loa matua ma muli talo. Ia, ele mea fio ai le tapa nuu le tanga loa matua. Ia, whapena fwelu te lenga ea pupua li imalona au waa, wā te o matawili ili. Upu nao, taulangi nao o solaua, o le tui solaua, o le ele, o le toto, o le malai o le toto. Ya, tutu sai lo ma whaalu penga. O le malu malma mea malo la malaya. Na to ese malo la whale na to ese lo malaya o le toto i matautu. Ioi, wai maua me lase mea o ngā mea whau ngā wai whaalu lunga mai ei. Ea. Kemi mo tunga talo whalawa. Ya, whapea fhoi. Le sunga ya Sam. Talo wha Sam si maile. Ma lo le soifu manuia. O Sau Leonge, talo whalawa, Loriana, talo Loriana, Niweli, Whele te mata mai ai, Loriana, Simona Tavita Tautai, Tauti, talo whalawa, Fortino Josefa, talo wha sister, ma loto i fumanuia, whatalo whatu le tātou tama matua, lea fionga. Ia Masoe, Josefa, alo le soifua manuia, whasalau nua, o whapa ia whipulai. Lungo le tātou api o le tātou Facebook page, whapia fwoi le tātou wala ato le YouTube channel, a le Radio Samoa, whatalo whatu i atou tū umalawa. O lo mafuta mai, nā, po le TikTok, po le Twitter, po le Instagram, o le alawa le follow, po le platform, o le social media. O lo e whafonga mai ai. Whatalo whatu le atou sa vea i atou e. E iai le teimi, ana tātou tala noa lea, e winga le mata upu le nei. O upu whai o malo i Samoa. The narrative of the politics in Samoa has shifted. I Samoa lai ona sui. It is because of the influence and the impact of social media nowadays. You know, e alta mi tātou te oia i nāo na tala lea o le taui le nā. E le vaenga le nei o whasalaunga ma le whaunga ina o upenga ta whailangi ma le social media. Wa maua i whiso ta inga o tātou te tai i Samoa. Ma Samoa o lo ta ape i tu e fio le lalolangi. Ai la le ta i Samoa e siampini ma ala lana tō whaa. Malona mafau i le whaonga ino le digital social media nowadays. Nā te loa ai whiso o tai i ona a inga whiso o tai tangata Samoa ma e la lango atu pe a whai o se vaenga whai. O le siampini le nā. O le ese senga le nā. O le whaonga ino le social media ma le digital social media platforms e whiso o tai ai. And we'll talk about that later on as the narrative of politics in Samoa has shifted widely because of the impact and the influence of social media platforms. Ele se le tala le nā. Muswate te inga la le nā.
luasfulu ma le ono, luasfulu ma le fitu a inga ese o le whatutua i le atua Samoa ua tasi i le lalolangi atoa. Ai o le to'atele o ia a inga, e le aise a inga e lalo ane, o le lua afe po le tolu afe. E tupu ma ola, ma whapena o na susulu, ma lau tele ai le a inga o le whatutua i le atua Samoa ua tasi. Ona o le ata mai o le fionga le li tei fono sai ai leu o pale mia le teimile nei. I lona whaonga ina o le digital social media platforms e mo whai ona a apa atu ai. Ma wha lo atu lona lima. E ao malu ma iai manongi o a inga umanei tango lai whaatele a inga nai lus fumal fitu. O le whatutua i le atua Samoa Watasi. Ai le aise a inga I lalo ane o le tolu wafe tangata. Wai mō mai la. Toi titi a e tilo a ngā I se mea o le lua se lau wafe Samoa I tonu. O a inga ia. And Lauli was able to use the social media platform, the digital era of media now and social media. He was able to reach out his hands and welcome each and every one of those Samoans within those 26, 27 clusters of whaatuatua I le atua Samoa Watasi, a inga whaatuatua. And I love all I see, I would if I ngal mea na, I tu so le porkikil na, ma le a wala whaapitoa na, na mawhai ai, ona tawa o whai langona ma nganga o tangata. La tau te la lango atu, ma lango ina. Ia, le sunga laulu a mese, o le vaenga whai o le atua, whaatuatua iai, a wā o Samoa Watasi. Ia le nā, tātou wā mata tua I whapena, I le nei fwoi vaenga o le au ranga ma le tautua, a le si ufafonga o Samoa ma le I atua sa vea I le so. Fortino Josefa, o Loriana, o Isi Talo Fai, o Leo Vera Level, o Pharaoh Tuone watching you from Otara, Talo Fai. Ko kire alo ungu I Otara. E mafuta mai tofinga iputi, Talo Falava, Alonso Fumanuia. O Rally Seve, watching you from Melbourne, Australia. Yosefatu Lawano Talofalava, watching you from Hamilton, down the Bay of Plenty in Waikato. Yao tatu yai Waikato, fatalo fatu yo tatu ainga tu atele. Olo o yai Waikato. Ya fa pena fo I le uso ya pa uta faonga o lupe ma le fletua, ma le farikua fou o lau kama. Sa wala uto multalo alo lo fa il fa tua fo ale vala au mai tore sa u se fa pa I ama u ya alo fa tu li pa tunga le loia ya fa pe fo le fa tua ya male ainga pa mo lo manuia o lua ya mo fo se avano asia si mai lunga nei a to telefone tato ainga fa tu le tu sa molo ya I le lo I Hamilton. Ia whapena fo I le Bay of Plenty, Waikato region, ia matokoroa. I tau ki o, whatalo whatu, mai lata mo le tōtele o tau lo lalama papa ao I nā, o le uso ia siu, ia whapena fo I le tātou ainga. Sa te o lo whaafonga mai I nā I tokoroa. Ia, whatalo whatu le ia tau sa vea ia tau. Le tō whawhine ia a inga e whao Samoa, afa masanga po la uluma le masiona to lua ya Gerard alo fa longo mai male fa nau I na Hamilton fatalo fatu le atua ya te lua male fa nau male ainga ya o le utama ba tu mai I isi o tato ainga mai Napier and Hastings talo fai to fine ya hana male fa nau ya pe foi si to lua male to tele o tolo mafuta mai ina Napier, Hastings, Gisborne. E mwese fo ila, o lo whaalongolongo mai ina Napier ma Hastings. Sunga le ni e kopo o le kalesia mamona.
Bishop Lokeni Leutele Lolovai Soalo. Ia ma le faltua ia Jackie ma le whanau tō sfulwal. O le motoa ma tau tia le tō tele le whanau. Ia o whaamlianga na. Nio. Alo whatoli i lau sunga le rea pikopo. Ia ma le faltua. Ia whapea fwoi. Le no whaalo. O le tamale na o le li siampini o le heavyweight New Zealand. Le sunga ia Titi, Toa, Lokeni, Lolovai so alo le utele. Na kama falfama le kama mai o i sa maunga. Ia le lei pata alo fatu le uso ia te oe. Ia whapena fo i o tātou a ingo alo whamunu mai ai. Official tātou konsula i lunga nei. Pata alo fatu i lau fionga le li konsula au le tātou malo tuto tasi. Lau fionga fe mata palusalue whapo le lua ma le faltua. Ia le au pepe mai se foi. Ia le komsino fe whaatau inga. Lau a fionga batu tui a Peter Meredith o le fionga i le sui konsula. Le fionga ia te le Sa Dorothy a Ching. Ia whatalo whatu. Ia mese. O le usa e tu le tufunga. Ia ma le a nanai. Ia ma le tu o tele o tolo ngā lulue ma tau tuai le official tātou malo. Ia lau fionga le li konsula. Le fionga e tofi lau palusalue, po le fionga fo i le suafa ia le malu. Ia, valo le ngā lue le nei aso. I le tātou ofisa o le High Komisi. I le lo i le laumua i Wellingtone, whatalo whatu. I le fionga i le High Komisi. Le fionga His Excellency Afa Masanga tole a fua whamatala. Ia, male ofisa, ia mesel tua fine ia Pauline Schmidt, atalo fatu li, malo tau ofisa, malo tau auwa, alole ngā lulue, ia malo fo ia le tau atai, alwenga lo tau tua inai, ia lo tātou tunuu, i le lau mua i Wellingtone. Kala estete fatalo fatu balole, soifu mudbia, e ngate le sunga ya pesta Alex Fido, se kona uunga, o le fofonga le nā o le tātou ala leo sa mōwhiso o tai ia i lunga o le Plains FM i le Aio Keriso i Kalea Stete whatalo fatu balo le soifua mudwia i lau sunga pesta ia whapea fōi ia le awaa ai meise le fionga ia le ulua ia li i o tū mua ia Joe Smith ia mo tātou ainga uma o loo whafonga mai i le Aio Keriso. Te lenga tā veu Rex le vai taulango ia ma le fine le tamaita i Alan Waller ma utou malawa. O loo mawhai o na mafuta mai eluto tele i o tangata mafuta mai o le atunu i New Zealand lava la tau ia. Whatalofa i Australia i o tātou ainga i Brisbane, o tātou ainga i Sydney, tātou ainga i Perth i Western Australia. Australia uta, ma Australia i sifo. O tō telefoi tangata wanga i atu nā. O nisi, wanga i lunga i Western Australia i Perth. Mano whanga ne eli aile aulo maisi minerale e taipei o Kalgoorlie. The Northern Territory. Tō tele i a Samoa wanga i nā wā. E lesi o Kasen. Tau songa, o te maitai o Ramona Teo. Ramona Teo la. Pe o ia la le nao le sifi fo lea ewa aia ato le whale inga. E tau mamawhai i la tau o e ngā lulua i le maina. I nā i Kalgoorlie i ma West Australia i Perth. Ia o Vatsoli. E kai fia ri kokongi. Whamele le tala lo utausonga le nā. Fitus fulu lima ta la i le itu la. Ioi, o iewa ia uma awa. It's a 24 hour 7-day shift. Olana winga, e luas fulu fai tu la. E o mai isi tangata whainga luenga e tau mamafa. Toi o, toi mai isi au whainga luenga. E whaatino le kukaina ma le ngase seina o tau mafu. Le mea lale nā le ua nga i eile tō tele o Samoa ono le
manatu fo lea ele leile tutongi papea e lava ile fa soa e la fo samo ele lo la so sola o la la fia le ai ma se me ko la fo se fa la vela ve samo kwa ko le anga ki le sun kwa peda ko wa mi o ngai fa ya na wo mo na fa mi anga yo to wa lofa ya le asa o fe au ye a o le fautu anga le la va tu ala na o sa ili malo o le alo lofa samo ele va pe ko la fie nga mama mao ya wa pe o ko vidi si ma wa kaput fo mo ko ke le fongi o le lo me sko mo si lo mo ko pe la fa fe no fa so tai ba yo to le tele o fa la ve mo tanga la fa ile no mo le kalesia le nga moe li fa e se ta lo fa lava ma lo le so fu mandia va ta ile ma futa ma fo ma le o nanga ya ma nga lo ngolo fe ngai ma o tau e le nei fo i vai nga laso watching you from Melbourne o Raleigh o Fale Baker fatalo fatu lo to fine ya Fale malua iva na tapu e na Brisbane i Australia tasile unga li o lo matua u ti ai me valea le li o kada tale fa la o sola mai nei no vai o le pa Malaysia is watching you from Sydney malo le so fu man ria tausili tuai malo fatalo fatu o mu ese asiata fatalo fa malo le so fu man ria o inosia fatu miti ti soli fa wapea on o omile press the like button ale press smash it ya mai tango tu faltato pol kalame awa o le tele io merta o le atato anga i ai i le so me mo la le la uta ua tu e ate oi e la le fa vesi le na sau le mala vea ta o mai ate o mal fa spepa le o fai mai ate o ma lo si ale leo o i la to sa lango ina ia le hero pipi ia fa pe fo ili moni matu le pa wale ma fa yo na to tau fiofi la to ma ua fa leo o la to wai ata tau ma la to langona le fifia ma ua sauni e fo isi pe ole na longo mai au ele maftanga a Melbourne o la ua ta pena le la to tusi o tangata nei tangata e lango i le HRPP matulepa a e fa mai ua oso le whaalili i mare ino i atulepa ma limongi i le whai ina so i le whaafao na whai ina o le HRPP i pālota e lua te tele ia whapena fo i pālota e lua o whainga pālota la iti lea la ua tāpena mai le tusi e ave i pētesa e whaali lo lātou wai a te tau ma lo lātou mana onga o te tau o na whaase e tua ngalu li moni matule epa mai to finga tai tai ma le whailau tusi io e matau tia io o le mea moni ale nā leo tu lai mai nei ma ua whape nā fo i o na tau leanga i nai se tasi o pou tū malosi nā lu ese mai loa ma le fast le sunga ya molio alu loe matua i lango i lona malosi atoa e mai se foi o lona tamau a inga o lona afu lelea sa saa i to tonu o le pati fai ei maona sau ai le taimi na wha leo ai e molio o lona whanonga ma lona langona tu sao i lana ai a te tau wa te tau o na whaase tua ngalu ia tula epa ma limoni. Nā o so whai e i loa, ele media, ale HRPP, whapea nā fo i ma limoni, ma whapea se whamtalanga. Ele o se mea te tau o na tautala atu aimori o ile mata upu lea. O le mata upu lea ile avea i aise whamomua mai le aise fe au. A seisi o le au lango na te pūlea atu ai, ia tonu e whai, mō i la tau e umia tofi te tai o le hero pipi. Now, all hell has broke loose. E lau mi milo mai loa.
ma le sunga ya mulio ma fa pe mai le atau e le ai lava se mea na tā whe iai au tā ngālu lue whatas e le tau atina e ma le tau mata mea o a inga na whau o le tātou whatuatua i le atua sa mo o tas whātou lale me te mana o iai whe mai au te fia tali ma avatu le whaatau ina o la awai a ta tau i lunga lau Polokalame i le asto na i le tano ava. Pe mawhai ona o tali e tuai. Ma tātala noa ma whaasoa ai i le tūlanga lea. O la awai a ta tau ua le pui puia e le hero pipi ma ona te tai a meisel whailautus. O lona uso i le tūla whono. Ioi, awai uso te tōlua o le ori ia. Sunga e molio o whapena fo i malimonki. Lea la ua whete na i nei i le ulunga, ma ua whetu ia i whaia o apoa, ai mata iai. Sa moa i le tu o le whatuatua i le tu sa moa o tasi, mata iai masui sa lango iai. Awana o fsilingia molio, whamai molio. Ua a mata o na solo pe o le solo le maunga tele fo i lea. Le lango o tangata. Ua li liu maua mata na fulitua iai. Ono le lato talitonunga a le suia tai nei e tolua. Ma toi fo no le malai petesa. E ua ina matua malepe, ma masofa, ma le ai e lo ma se pati. Sa la lango iai ma fatuatua iai ma lato talitonu. Wow, le lo fatune o tato umalava in the last 40 years. In terms of the political spectrum of Samoa, all of us and our parents were what? We're all HRPP with no choice. Lea la o whaiatu nei. Ia o tau whaalolongo le lei, ma usi lau sila, ma lau mai moa, i le whaatalanoanga ma lea fionga, ia Molioo, e vile, Andrew Mowat, o le a feto ai ma li a tau savea, ma whaasoa ma li a tau savea, i lunga o le Polokalame, o le tānoa ava i le asto na i e te maua il sao. Ioi. O le tāua la le nā, o le tuku awa noa i ai. Whai ai o na tala. Se whina ngalo ma se whātō whala inga a le sunga e Molioo. Awa, sa au whai atu le vai aso le sei ma vai atu nei. O mea oma sa au tau tala i ai. Na toi whaaleo uma mai e Molioo i lana whaatala noanga. E le ngata i le urungali i le nā i Sydney. Lea ua vai fo le whangatia. Ai whapena fo i le li i le o kanata. Le media lava lea tu le epa mali mongi ma le HRPP. Sa au whai atu. O le whainga panota lea na te atu nei. E whaalango i le taita inga ma le anga waa ma uinga whaa lia tau sa fia. O se tai, o se vaenga whawhai. E le toe malu malo, se tai, ma se vaenga whawhai. La tau te whaau pea le tau whaleanga, ma le la lau o ni upu e tau wemu ai i leisi tai, ma isi pati whawhai. Peila o le upu le nano o whai atu e fiu tu le epa mali mongi e lauru pepelo lauli. King Pelo, Polea, Ngaoi, leo o se universite mboiso na whaelonga alo ia, tāua loa, e fiu, e le tali ba iei lauli, na le ata e o lauli maalu e sa vali, e sa ili le tō wha le atunu, na o whai atuai, e le malo se pati e toe whaau au pea, o na whaau ngā le tau whaaleanga, o se a upenga, e manu malo mai ai ma tō sina ma au mai ai tangata e o mai e lango iai lato le ai e malo le tau safia e malo e le momoli atu le tō wha ai au malu mai manongi o le whautanga le atunu
sa ili mai le tō wha le atunu, ue whau wai ma pou le atunu o molona manuia malona sāfo lau, ina ia aua ni ngoto. E le to e malo i leo i lunga le social media, ma tau wha le angai, and moli o reiterated all of what I said all along. Ea lena sawa i lunga moli o last week, mwha mai. Sala o te whai atu, e whiu whai a pulotu i le lātalanga. E whiu, tu le epa ma li mongi ma i lato uma, e la lau le pepelo la auli. Lau le ngoi, lau le al soli tu la fono, lau le le ai o se aonga, le i u se aonga, ai tali mai la auli, le i lo fai lo. Yo, e lo fai longa lele, o lau tautua. Lau fai longa lele na maua mai o i Sasina Primary School. Ela apa whanole na maua mai o i Sasina College. O tau se sila iai me tali mai ila au. Lau solo whanole na maua mai St. Joseph. Ka whewhi wa iei. Totally the opposite. And this o mea ia o tu ainga waa ia e le lau maua e ni taitai. E alu le whaalongo o iei a tangata, e maa lie mata ina ai le langona o tangata, leanga o lo o atangi ai le wha maulalo, ma le tautua, ma le wha maoni, o lona nuu e tāua, o lona ainga e tāua, o lona i tu malo e tāua, o Samoa e tāua, o tangata uma e tāua. Aia, tu le epa doesn't care about anybody. O le tala sao lena. Limongi doesn't even care. Na le pawale o le me mosa mea limongi o so iai. Yoe, leo wham tala sao. Tutu sa le ia malauli i o ka ngata. Marisi unga li na le o na le por kalamel na o le fale o pi inga masatani mai na Sydney Australia. E mo le mea na o le whaangutunga tulua. Yo to se sila lai. Le la uma sofa. Mama lepe ele o penga i. Sulu mai loa. Malsunga molio. Sa vea langa o lau por kalame professional. O lau por kalame ele iai a se tā vāna iai. Le pawale me na leo na o wita. Ma o le fia. O le whasanga mai ia te au ele se tala e vātua. Le ala la le na. Na le tu whaua i lo tangata nei. O mori o tangata lei. E fai luna mafu faulelei ma o ina lelei ma fai ana business ma na tinae. Ai na ua loto momotu fo i mai le fast. Ma lo sat. Na tu la vel. O la mea na fai e mau. O le ale to iai se tulanga e fitau i lunga o le ea. Ai alu ala tangata la tau ia fai le mea sili o na ia faia. E lango ai lana mata upu. Lana vahenga fa upu fai. Ma mata upu uma e mana o e promote mo lana pati. Lala na lena tu wai lava mo leo o e alue. Lango tu le epa ma lona brother-in-law Limoni male Hero PP. Ia usawa ui au te nofo atu nei ma taula ma iai ma ta upu ma mawhauwhaunga o la auli whapena fōi le vaenga whapawhai o le whatuatua i le atua samo o tasi lea la o tu malo ia la o malo au whawhana to tolo le malo o muri o ia tea ma le fast a le la o mato e o mai whatas o mo na tapoleni le lei ma fofola le leilo ma fala le mele le lei wale ma fai ona ia toi alu i petesa wale amana ia petesa lana ia tatau sa tatau ona pui ele Hero PP awa ole ngole na ole pati ole ala le to mele fai fele ia tatau o to pisa nei. So where is the Human Rights Protection Party that you advocate for all the time for everyone? Ia le lau mimilo mai lo molio. Ia whaklo fo i malka moleaka i sau. Sau la e sau matua whai a sia wa mioyo. Ia le ai, le nganga moni, o le whasoa ma le uso te lenga ia molio. Ina ia manino ai ma mara malama, ia i tū uma.
Ma mafuanga ua lai o na langa fo i ngona o tangata. E le te tau o na toe tau mia i lalo. Awa, e le aise malu si anga o se vaenga wha au whai pa o se pati wha au whai pe a whai ua na o i la tou o ni sui fodo. La tou te mana o mia ma wha lango ia i la tou o supporters. Tangata e lango ina le vaenga wha au whai. A whai fo i la, ua wha tu se lafo po se nganga po se langona. O isi a inga ia lango ale hero PP. Ele te tau ai o na tōta mai. Mai le te tau ai o na iaise le fia. E te tau o na la tau whaalongo matalia ina langona le tō wha momoli a tangata. Le sa lango atu ia te outou. A whai wo wha o na tilo mori o ma le tō tele o isi au lango le hero PP, ua wha wa le wha tasi o noutou whaia ina le wha lua, le wha tolu, wha le lala tātou wha tali i isi petitions ia la alu nei pe a whaia uma mai le wha msidonga ai toi o e whai nisi palota laiti. O whea la lango i ai tū ia o whai unga o wha msidonga. Au whea tangi e luas fulma le wha le hero PP sa iai. Pa u mai ile na o le whātang. Ia le na. So I want to just to preempt you and warn you of what's going and coming to your house. In your TV, on your TV inside your own sitting room on Saturday. Watch this space. Lena, ta ua tele le mea lena. Ia, tātou atu I lunga I e whatalo whātu ia vitale. Talofa vitale whalaniko alai waa, malo le soifumuria. Whapea fo I whapa ia whepuleai. Whaasalalau nua. Leu sa Simona Tuti, ia mautou umalawa leo wawai atu le iai. Tu whale tātou por kalame ne mwhai whai ona maua le hawa noe ata mai ai. Ia lisi tangata wa le wanga wha ngu, nga wha ma wha noa I le nei aso. A leu maua le teimi tātou te tali ea I la ua ngā ngaifo whaiva lo tātou. Tino la tātou o tale pese. Ai se isa ili se hawa noa I le tausala. Leta mai tai ia ati mai le Henderson Cars. Ia a wā fōi ia se tātou whatalanoanga. Ai tātou te le io ina. Tā ua tātou tala ia mai I Australia. Tala mai Australia. Tā pena ina ele sui le Radio Samoa mai Sydney, Australia. Tala le Pasifika, New Zealand, Australia. Mai sia tunu o laulangi. Usi maia lau whafonga. Talaflava o se whapoponga fo le nei o talafo le Radio Samoa mai atunu e mau ma le Pasifika. Ua fola le presidente o Amerika Donald Trump o tau whai saini uma ia Israelu ma le Hamas I le vaenga mua le peace plan e pe ona whatati atu e Amerika mo se while mua Gaza. Wa mai le BBC o lono winga la o le awha sa o loto ina maloa pāngu taua I se teimi ere o tue mamao. Wari putia le fuafua Trump e malanga I se sae tu tonu I nina yaso rumanai pe ona whaeroa so upu mai le whare pae. Lo tau mwhaia pēr sui mai tu umai tolu leo lo tara noa I le mata upule nei le whaia o se marienga ina ia wha amuta I roa whita winga I Gaza ma wha sa o loto pāngo tā Israelu lo tau fia le Hamas. Ai titi mai pe ono sulfitu wafe tangata o whasiotia le militeria Israelu I te tonu o Gaza e au fiei matamaiti e siria ma le rua sifuru wafe e fua I wha maumaunga mai le matanga ruenga ro soifua malanoina wha angaio I le Hamas. O te tūranga le rei lawa iei le amatanga o tala noanga nei au tādi ai le isi da asanga e so ai. I Lucia, ua lipo tia le whaopopo pēo leo whai o tupe o tatongi I tangata e anga iane e lesi talai ma awai le militeria le atunu.
Au whanga solo ai peana tau mo whainga na ia sanga whaato te leina le militeli, wa ta wai ripote le CNN o se whamataranga mai nisi ro o matai tuwina le fuafuanga, wa ta wai wale o toe lava na o campaign e whaero ai fina ngalo ma ai kia po mawhauwhaunga e wha o Sofia i tangata e awai le militeri. Pei tai wa mana o mia lava o na tutongi tupe e pei o na whaia nei ia ma o te tele fo i vai ngā tupe o pōnesi ua whaongaina. O le tele o whaitua le tunu ua whaia i le whainga lea, o wai to tele le au mariri o le militeri a Rusia sa iai i le taua wha au ma Ukraine, le whai mai wa le tau mate ua o i le miliona fita a Rusia ua whasiotia ma manunua talu o na a mata ia vevesi i le toru ma le awhatau sanga tanuai. Pai mai la o le wha mua lea a le vanga le pui ngā Rusia wa iei nei o le wha to te leino la na au tau. Paule me mana o mio le saini o pepa, ai le tau mana o mio na nofu ai i le itu malo o lo o saini ai. O whairoa le CNN o nisi tutongi a mata mō fita, pe a malelua a wheo no se lau, o whaalua i nai le tutongi māsani o le tangata whainga ruenga le rei i Rusia. Wa whairo manino le palemia o Britania Sir Keir Starmer o le ale aini whetuna inga fōu e whaia i visa mō tangata initia. Lana whaamtalanga lea na whaia a o le taunu watu i lea tunu initia o iaila na whai ngā malanga e siria ma le se lau tangata whai pisinisi o lo awhiai o tai wha leanga nuu masoia Universite o lo taumu whai e unai le University i le UK ma whaare leile te mau ainga. Mai le pānamia o lo iei awano te tele e whaale le iei whatawa inga ma so o tanga whaaleanga nuu i te tonu initia ai e le o iei se fuafuanga e te talai nisi tu ai ngā visa fōu mō tangata whai ngā ruenga initia matamaitia o ngā fōi. Sa no le pānamia e le iei lava ni tai whaapi nisi ia po nisi fōi na o lātou talanoi initia e la ngā tuai se visa fōu whaapea e tusa o le mata upo e pe o na talanoina, ma o le malanga fo i initia, ina ia sauni ni awa noa mo le au whai pisinisi, e la tau te whao ngā ina, e meise i le manienga tau whiwhatawa inga, i le wā o atunu e lua. O le whaamawhaenga le pāremia fōu o Wharani le vasa nei, wādia e ai maselangona le mautonu i le territorio Wharani i le Pasifika o New Caledonia. Whairo ripote le ABC Pacific, se whaamtalanga mai le sa avema konesula o Australia New Caledonia o Denise Fisher, e whapea o le nunumi o whainga whaaporokiki i Wharani, wa atiri tui nai se le tūranga le mautonu i le territory, a o sauni ai fo i moa la tau whainga palota whaitu malo i le masina fōu. Whairo e Fisher, o le tolo pō ma le toi whetuna iso o fuafuanga whai i le tunu, e tāua tele e meisa i le Bougainville Agreement po o le Accord. O le fuafuanga lea sa mariria ia i tui nai i a New Caledonia, awa no whaopopo e pūle ai i lātou lava. O le amarienga sa au tasi ia i lātou e lango i se tuto o tasi mō New Caledonia, whaapea i si kulupu sa talanoa i Wharani. E ui rea whai maire ripoti taru mai i ulai, o toe wha maa mulu le isi kulupu tele le FLNKS, ma ua ripotia fo i to tele isi taitai o toe ave sea mai a lātou saini i le ioeina o le marienga lea o le Bougainville Accord. Lea la ua le mautonu po le ale tūranga o iai, ina ua wha maa vai fo i mare pāremia ia o Wharani. Maritanu muli, a tau mawhai eini si atunu te tere le rarolangi e wha malusia le wha militari ina o vaenga o le Pasifika, o wha malusia wana taitai o le Pasifika e tū mau pea o na avea le vaenga le nei o le rarolangi o se ata o le file mu, ai le o le vevesi, a theatre of peace, not of conflict. O le saunoanga lea le pāramio le tukuki Mark Brown, ma o tā ua le Radio New Zealand, pato atu e tari watu i le atunu i le mai a mai o le whonutanga lona 5 a taitai o le Pasifika na whai ei honiara. Tā ua Brown, a whai ei se teimi e te tawai o na matua i whaata atu le manatu lea o le Pasifika o se ata o le while mu o le teimi tonu nei. Whaftai ai e Brown le pale mio fiti Siti Veni Rambuka, sa amatai na mai le tau mo whaingare nei na ua tari malo le atukuki i le whonutanga i le rua whelua tolu. O le anganga e peo na tā ua Brown, e whairo atu i le rarolangi o le Pasifika, e le wha malo sia i le au whai o na tangata, po le wha popo le militeri, po o wha petolo ma wha maulu, ai mana o mia e le Pasifika le lei o lona tamau ainga, ma pui puinga mai a fianga o le tau. Tala ia Radio Samoa mo lau whaafonga mai le nei aso, soifu. Tangi
DJ. Come down and see what Samoa, watch him sway about. When Mr. see what Thomas Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. O whaafianga sui fifi loi e tawalunga atua i a tātou telefona mai le Pasifika. Ia e mai se fo i isi atunu o le lalulangi au fiai ma New Zealand ma Ausitalia. Lea lau o tau whaafonga atuna iai. Lea ua mai anei le whontanga sa alo atu iai i a le Pacific Forum i Port Moresby i Honiara. Ia lea lau o ta ua i o stasi lelei o mata upo. Na lo te ai pe o te tau o na wha tino loa ni vai ngā au i te tonu o atu moto o le Pasifika. No na winga a sila iai. Na o fiti lava le malo o le Pasifika lea o lo whaia lana ami. Whaia lana military. Lana vai ngā au. Lea lana sawa i lava fiti vai teibi o pu lenga fo i a Peletania. Ma whaatino ai le lātou vai ngā au. E tali e tuai. Ia. E o ai o e visosani i taua fo. Ia pe a whai ai a fia ai ia le malo tele o Peretania. A o awha fita uli ia o tula mai. E o lo lava i le taimi e vevesi ai whainga pānota. A apa lo i ai maseisi o lo o ta moe i le whainga pānota pe a whai sa Palestine o le ami. Po le tai fita o le amia, le la o tau se sila iai. E iai ia atunu o le lalulangi sa iai fontanga nei, o lo latou tu leia le mata upule nei, ina ia whaatino ai, ni vaianga au, po ni au tau atu moto o le Pasifika. Le la o whaalia le whingalo o Stasio Sui, Mark Brown, o ia le na o le palemia o le malo o Rarotonga po le atukuki. E leo se mea tatau ma se mea tatau no o mai mawhai. I to tonu o le Pasifika o se vaenga o le lalulangi e file mu o tangata. Ma o se vaenga fo o le lalulangi o tele na wha kerisi anoina o tangata.
O pulenga o malo whaatemo karasi e le mana o mi ai. Le malosi o le pā o le pulu o le whana. Ma meo mea tau o wa maulu. O wa tau o whana maisi a upenga. Ele maua ai se nofo file mu I to tonu o le Pasifika. Na pau vaenga au ia o lo o whaamalo sia I to tonu o atunu. O le matanga luenga o leo leo. Ioi. A sila nei la I mea na tutupu I le malo fiti. Ia. O siti veni rambuka o le silea tai au o le fita a fiti. Whaalua na alu le whainga panota. E whaau ngā I le manosi fita. A upenga. O iei tangata ua maririu. O le vaitaimi o George Speight. Toi o mai fo I le vaitaimi. O le to ina lele ua. Panimarama. Leo o whale pui nei. Na paua leo le tunu e ave wha malosi ma fo ua lo na malo. Pea o ina tāmo mo e nisi sa tai I au tau a fiti, malana fita. Na o fiti ya. Awa na o ia e whaile military, ma whaila na vaenga e tau o veina a upenga. Io, le mea le e whai. O le tau whao so mai isi atunu o le lalolangi. To weaponize the Pacific. The Pacific is about peace. The Pacific is about happiness. And the Pacific is about harmony. The Pacific is about Christianity. After ia Mark Brown, malona tula I malosi fo I e te ea tu ia whainga. Awa o te whai atu lautala, o le teimi e whai e se amia Samoa. Tātou te le to e nofo file mu. O le a iai fo I tangata e maali liu. I le fia o le si I le si tangata, whao ngāle au penga. It's bad enough already to tonu o Samoa. O le ala se si whainga e o le a au mai e fua nā me whai tonu le atunu. Lele wa tele le whana. Wa tele fo I matangata. Le mawhau pe a o ina matua. Malosi le lato whaunga ina o le ava malosi. Whapea fo I ma fuala au whaasa ina mana koti. O pogi sa atoa le lalurangi o lato mawhau. Wa au mai a upenga e pui ai le pauta lea ma le aisa methamphetamine ma le marijuana. E o lava I tonga marijuana. Ua pui le la au malos. O so wha inga e aru I vai aso uma. E maua mai lava. Maua ututau, maua whana. Whana e le whatanga ina I tutonu o Samoa. E le I laisene ina fōi ma le stela. O ala isi military ia tātou te mana na oi nei. Ai whaafewhea le whawai o Samoa I le tua ma le whaakirisiano ma lana anganu. It will be all out of control. It's a waste of time. Ma o te talo fo I o tātou te tai. Ma le whainga malo o tūla I mai nei. Ina ia tātou alo ese ma mau mai ai. Ma oane I o tātou la lango I atunu ui o le lalulangi malo losi ma te tele o lātou ta mau ainga. Tātou te le mana o mia ni whana. Tātou te le mana o mia ni wā leo. Io e maua se lua pe tolu ni wā leo. Coast Guard e pui ailo tātou ngātai whale ma o tātou o ngā sami whaale tū la whono. I ni mana o mia ni wā maulu. Ma ni wā tau wha pēnā. Le whawai o Samoa I le tua. O lana anga nuu. O le alofa ma le whea alufani. Ma le wā whetau siai. E so alau pule whale tonu. I upu matala ma le tō whā. E le so alau pule ina ma whao ngā. Ni mea tau. Ni anga ese.
Mani whana e whai ai, le whato whala inga Samoa. Ia, te lo fo i lo whawhongwhonga. Ma tapua i mai ia le fionga i le palemia. Ma malama le i issues ma mata upu nei o lo la ngā mai e isi e tunu o la lang. Ai te sila fia o le mea tātou te mana o mia. Tātou te lea mana o mia ni whana mani meo ni au tau mani tātou fita. Tātou te mana o mia. Le wha le leo le tātou te mao a inga. Ona o le te leo le wha le tonu. Ua tupu i o tātou siu manga. Ona o fe suia inga o le tala o le tau. Nā winga la. Ana mea lea tātou e whai. Whaalalata mai ia le awali I mā tunu uie mānana o e whai military. No, we don't need weapons and we don't need to weaponize our people. We need money, cash, and everything else to help us with our economy. They have so soni le tātou tamao a inga. I le mnau mia ni whana, mnau mia le tele o tupe o mai, sa saa mai. Whai ento investment I tonu I nei. O loa, to mai, maanga waa ese, mawai skolsipia, ale tupulanga te lavau maoe, awa uina ni matata ese, mani anga waa wha abitoa. Ma toe taliu mai I le atunu o mwhai eo na whaatino. Ia nā au nanga. Tā ua tele le nā. Tā alusia awa lava ne I ai se te itai o le tātou atunu. E tā ina I le mata upu lea. To weaponize our people by creating military-style little countries and small island states. Whatawhia. Ea, le nā manatu whapena. O le sunga Fred, matowhai, talofa lava, aloha to you, watching you from Hawaii, fui ava, manu taito, talofa lava, malo se fomria, o vasa seaso, talofa lava, malo le se fomria, ia, whapea fo I le tamaitai o Victoria, o Molly Popo, watching you from the Laumua in Wellington. Mata tufunga maua, po mua, ia, ono mai mo mai I nai Brisbane I Ausitalia. Sameme Loau, watching you from Honolulu. Yeah, fatalo fata foi, and aloha to you. Cecilia Fuimono, watching you from Otara. Talo fai maloso ifua Cecilia, lolunga luel neyaso. Ole sunga ya tuifo, alo, whaftaile ngā lurue, whaftai fōle on sa il ne yaso, au kuso tuitama, alo le soi fōmanuia. Upper Amo Whale Tangawai, talo whalava watching you from Alaska. Oh my goodness, yeah. Talo whantul tātou a inga. Whatu tua I le tua Samoa Anchorage, ia ma Alaska. O Talaya Jennings, Talaya watching you, Severe, from Texas. Vai maile o kamale lo Fred ma le yolo of fatu I faftaia o le ofu mafana. O le ele itaitaia o mo le malulu I New Zealand ai o le taimi o le whao o le taimi o le tau whai uina o le tau malulu I New Zealand o le taimi tonu ale nā e tele I o whamai sau le fulu o le a foi a sau mai la lana tau peo na ta oui ma pui peo le tino o na ele I matua I mawhana le lei o le taimi le nei o le tutongo o la au autumn and spring. O le spring la leo tātou wawai tu neu tātou puifo ia la au. O uluvalu toloa tālofa lava malol se fomnuia. Fea o e mata mai ail to ina lea. O wha mawaianga sa whai tālofa lava watching you from Christchurch.
talo fatu yo tātou ainga umai kala estete, a lo le ngā lue ma lo fo le lava papale ma le o sai le tele o le malulu ia te utou, ia whapena fo i Wellington. Victoria, whemele matamata mai ai, mele fua hia, pia se tonga talo whae, malo soi fua. And bula vinaka to you, Patolo Fingota, on le vaiaso fo ile nei. O le vaiaso o le ngangana, fata wina o le ngangana, a fiti. Watching you from Mamborin, talo whae, wheme kua i Mamborin soli. Nuu, Ayomata, talo whalava, vele talo ola, alole soi fumanuia, watching you from Tacoma, Seattle, Washington. Tele tatu wainga i nā Samoa i Tacoma, Seattle, Washington. Mose, talo whalava, matamatatu i whea. I le ta ua mai, Evo, lave, talo whambalole soi fumanuia. Ya, vapea fo i le sunga Fred, Apineru, Yeremia, watching you from Wellington. Lalo le la mua o leo siosi fa mai ya toa me sango i sol fa no fo ia vo le la waitalo ona le se ta vale sa o le ia le natal John Valele malo le so fo mo John ya va per fo i Angel Nathaniel talo fa lava malo le ngalu e fo i de yaso o Fred Fau Meredith, watching you from Maili in Hawaii. Talo whalava, lor soi fumaru a tātou i Hawaii, mea fo lei avanoa e whatalo whatuai i le sunga i le toina. Tintali ngafa ma le whaltua ia moe, ia, ma le nofalo ma le ainga lii, ia, ma le totele o tātou ainga, lo tū masalalau. I le motu ia po le stete fo i o Hawaii. Christina Tanuvasa, watching you from Melbourne, Australia. Kiri la o skadi le Stacy Toala talo valava Elisala tali matasi malo le soifo Maria o le sunga ya Maria Tupuola. Ale eva kuaka ko i le local town ni Mangele malo le soifo Maria. Kalala Satele Talufalava, watching you from Long Beach, California. Loretta Roberts, Tuila Tufunga, watching you severe from Las Vegas. Solomona Lassie, yeah, Talufalava Malole Soifumanuia, Leti Sio, Louis Kunwayu, Alol Soifumanuia, Louis Kunwayu, yeah, Papena Foi Yeleuso, ya Fetty Harder, Yamaso Tofine, ya Linda Fafte Telemol Faralo. Le anga le lei le po na po sa tātou wheilua iai. Mana tu ai fo i le teimile nei. Ia o lo whaafonga mai le uso ia George Harder i Samoa. Ia ma le whale tua ia Rita Harder. Ia whapea fo i ia le whanau le ainga lei. Ia ma le tātou ainga toa o le Harder family. George Harder and his lovely wife Rita Harder. O le tamale nao. O le i fo le santa alo mai le tātou au o le manu Samoa, George Junior Harder, mai i le awhio anga o sale i moa. Patalo fatu ia pulusu, malo puluseu, tau tai o le vau, malo le soifo mluia, whaftai le mafuta mai, o whele matamata mai ei. Awoi, matamatatu le atau o savea mai salimu i le vai whangaloa. Talo whalava malol soifo mluia. O le sunga ya ali whaamaile talofa malol soifo, watching you from Wollaston in Christchurch. Oka le tō teleo i la tūro hanga i mailunga. O a Lili Filimoni, tāna whalava malol soifo mnuia, watching you from Manurewa. Nice to have some local listeners and local fans tuning in for Tino Yosefa, Tai Lava. Ya, malole soifo mnuia. Lepetia Leasi, mnuia, Nea Fiafi. Tamaitai o Kelsey Robertson, tāna whalava. Welcome to the program. Kilieta Favi, o le Sefo Nicolau.
talo falava. Where? Watching you from Manurewa. Ya, malo. Ya le lei. Ole fasili la le tu lai mai. Ta fe. Pe ana fa pe nei. E fai ia se tātou vaenga au. Po se tātou au tau. Po se military group or infantry, military infantry, soldiers, the army. O a me o pui. E aini o tātou fili la lata mai i le Pasifika e ono si i aini taua. Ia sei wawa ila i. Lono winga o tupe le au ngā. O tupe alu le au ngā. E whaatino aini mea whape nei. O le matua mea walea. Whai tātou leo whai ma le tātou ami. O le ale me fai i le ami. Na o tu e train e o i whea, o whea o i tau ai. E o rongo winga, nga nga train e o ale ami la kou e whea la kou kau ngā whanga i lalo o whai wei. O whai mangiu. Ai le ngata fo i le nā. E le eise o ngā. E tele te ngata mālulua ma māli liu. I whaalave lave. E tūla i mai, e ono a fia ma whao ngai nai, ia la au malosi nei. Bolei fo sisi e toi popole, le a tele le whanga, ave ini au wala whasoli tula whono, ma ave i tua, i isi tū pulanga, ma wha a upe ngai au manga nu. Se baba aila i. Ali Ropati. Yes, oh, you're right, banana. Pele mata mai ai. Joe Utuba, watching you from Beach Haven in North Shore. Fatalo fatu le nai tu, le North Shore, ya, ba le tuatu le na, ole ala lau papa. Vi inga sa wanga talo flava, matamatatu I Meleponi. Yoni I la lio, po o ilo. Talo falava malole soifomria. Watching you from Victorville, California in the United States. Andrew Assam, talo falava, watching you from Henderson. Ya, malo le soifomria. Ole asos formaliva. Ole masina lenei. Ya lono wingo le astona I ole vaiaso lea. O ina o le a whatino ai I le tālonga mua whai taulia o le nei tausanga, o le tātou au o le toa Samoa o le a whetaui ma le New Zealand Kiwis. Ia o tātou tickets uma. Ia o lo whape nao na whasoso ni ai le pulenga ma le au whainga luenga. A le tātou company whaamomori e tātou tupe I Samoa, le Pacific Easy Money Transfer. O lātou la o malofangia wha mulmule alu e lafo lau tupe I Samoa, po whea lawa e lafo I lau tupe le whangaina. O le tātou au nanga le nā le Pacific Easy Money Transfer. Ia, tēnei lopo le ale tau o le tickets na e steimi ona wha aloa mai lea. O wā sā iai le wha moe. O le a maua le awa noa, mā te wha soa tuai ma le fionga. E le sui minsta po le minsta lango o matanga luenga o ta longa fa pe foi o awala e fai ai ia polakalame fa fia ma fa malia I nai loto tangata fa vai le mea o fa le fa samo ino le recreation sports and recreation o ina le ua se atu ia le tato uso ia fiu whaonatane Bonifacio Vasa. O ia le nā, o le minsta lango fau lea, ma o ia foi o le pelestene o le tātou toa Samoa, a wā o ia sa ta alo I le tātou au o le toa Samoa. O tala whea ngai le leia I lava la.
ia le wha moe le nā. Ia tātou tālia pēr lupe maunu, ia pe mwhai o na maua mai ia Savanoa, o le sunga ia whiu. O le o mai ona whaafsota ai, ia masalo o leo o tūtū ai mai ai matapena mai ai le sunga e pesta, LJ Lolesio, ia po le sunga fo ia se mau, a matai o sangala, ia mwhai o na maua ia le tātou whasota inga le nā, ma le ali i minstanango lango. Ia, wau te lofo i le amtuato te le lava, le mamalu o le atunu o le anga i whailoa i le tātou au le toa Samoa, malana tau mawhainga le nātalu mai le ipo le lalulangi, i le tau sanga ua tuana i atu. Ia, au tātou tā pena i fo i mō reisi ipo le lalulangi i le lumana. Timu ia i pai tele talofa timu ia malole soifo mdue malole ngā lulue tasi pale fata paulo sau malole soifua whaftaile mafuta mai malole ngā lulue ina ua ngā ngaifo whaivo Samoa i le neifo i a strofi o le fata fiti o le tele o ngā luenga tau alunga i le aswa taiao o le mōs tātou talanoanga malatamai tai o ati mai le tātou whale vale le Henderson Casa ia ilfa moe ia se teimi o iluma o le amwhai o na wanoa mai o le malonsi o le pisi la o lo o whenga iai ma le whātu muina o le telefo i o lātou contracts fau ia po talo sanga fau e lia lolo uta awha masanga ai mawhai o le e wala au ia atsi i le telefoni o walu se lau fitu tasi fitu tasi ia po lo anga i fo i le lātou tuatusi se lau iwa sifu ma le whā Cavendish Drive Papatoetoe i Manukau o le aula mose tāndi elu tā lofa lava ela lolo uta awha masanga ma lo le soifu maruia ma lo le ngā lue le nei aso o skei li uru sione ia a pia fo i le uso ia Ricky Asalele ma lo le soifu maruia o le tātou o e tāle peselea ona whaamanuia atuai lea ia i lātou o lea ua manawa ngā luenga tātou o e momoli le lei oe ia e saunga le mō i le tōwhale. Ia, whapena fōi. Ia, ona tātou whae e mai e ma le pasi kako o fōi momoli le au sifi pō lātou ia. Jimmy, oile o Jimmy Bird, talo for Jimmy Bird, alola soi fōmanuia, watching you in Auckland. Mai lena wal whatau ia la uvai o leola. Ia, i le sia uo parangi le na. La ua manosi ai talo whai. Ia le lei, whawhitai le ranga luenga le lei Jimmy Bird. O Misa, whale ula poleta, talo whalava malol ngā lue filo nuu. Whapea fo i me ripa pula. E se a whamanuia ni si ia i la tau o alo matama whanau o le atu nuu. La tau te whaatino ina le ngā luenga le nei. O le ave valele, o le kapiteni, o le skipa o le valele. Whamanuia atu i atu to uma, to mali i, o li ima tamai tai wa o tau ina i lea fo i to mai whaapitoa. O le oso oi lunga le valele, ai whaatalo wha mai ia le kapiteni. This is Captain Whaalave e Lama Puni, taking you from Auckland, New Zealand to Fiji and then to Samoa. Tele i o alo matama whanau le tunu lo lato whaia lea ngā luenga ma lea au nanga ma lea tau tua. Here and now, tomorrow will be in Samoa or anywhere else in the world. So, I would like to say talofa and aloha and kia ora and thank you to all our pilots, airplane pilots, air captains, o tātou ave waalele u malawa lea tino, malo whaftai whai le whaiva, le puipuia whoi. Le puipuia le tātou saunga le mū pēa o ina whetaaloloa i lea tino e whaongai waalele ia mamalanga i le pēa o le ea. Ia anga le lei lea tua, ma puipui le soifua o outou nei,
a li ma te mai tai ma le to tele foi o to te masani ai ia me se fo i sia o fa pele le uso le telenga ia fa le velave e lama puni manu ia faiva pe a fai ta lo ai fa tino le nanga luenga i lunga o le ea ma le mate tea te mu ia i pa tele talo fai mai se vea o le fai kakala i o lau vea au vatu aia le vea le nara i meo le sito ina na o le nu o le matou nu man tu la le matou nu e ai ia mea na e tutupu e i lo le vea i lu mo le tau fale e a fai le tala na e i le mea tupu o le ainga lea no winga o ai ai peila o pe o fatala sua ai foi le o fatala sua ai e i lo se ve ai lo mal fala ainga mai ia ko pul fala vela ka foi ai ka ko e lengi e maliu tangat po la se me tu poina ai fatwa u malava na tatalo le lotu le sto ina ai i lo malve ai lo mal na tu fale fai mai lo mal talale ade toina le ia we fa fonga mai le i le ve ale le wa i mai lu mole o le matou fale la ko sau fo ko i nga i mo fo i o ma ko isi le o makua ale o sau ko i mai lu mai ya le ko mo si lo makua replace lo makua le nga i mo i de ve talo falo tua fine Emma Jane Lawson ma lo se fu Maria a so vale tawa itua ma lo le se fu va tai ngal venga le le ta fe ngai mo tol ne yaso ya me se o Emma vai fa le tato tina ya vai tupu fa talo fatu le tina vai tupu ma lo le se fu Maria Salt Lake City Utah ia fa perfoi ia le sunga ya Pastor Fune malo sui Fune Pastor Fune le sunga le fa fenga Isalei von Schmidt talo fa lava brother pole to my type fo ia Osila Namwali fe mai e se ale te mi le tangata e se le te mi le tua matou te tuli matai ma matai tuina le tano ava ile asto na I asav nei please do. It will be quite interesting to hear Morio's side of the story. And I'm telling you, a lot of people will be waiting anticipatingly, patiently for what is about to come. Malo Franco la e Silia la e malo seifua mei taupo talo falava malo seifua manuia le tofa ya matamua papali Anai Fraser, talofa malo. Angel Nathaniel, talofa lava malo seifua. Ya, fa pe fo I fa mai. Ite ia le fia fast o si uso. Ai tu matete e mai. Ai malo lava se yuli mo le tofa, ma le lo tofa mangalo. O toi fo I mai ai. Ia morio lango morio o ai le le. Ia se me fa le tolu e morio. Sa fa ya tale le na vai tau ya na alwa le tangata la tu ya lango le me e lango ye ai se I va ai po la no tau no unga Susanna Louis yes Terence Hankin talo falava alo le so fum dia fa tai le mafuta mai pale a sofa alo falava malo e la le si mata uputa u la vale o tu la mai le pale mene o ne sila le vai aso no se I ma vai atu nei na amata lote mai I le masina le na te nei le ala o tato o mai nei whainga panota la iti fo le po o whainga panota whaitu malo the local body elections for local city council elections o to tolu o le pale mene le loto yei foi pule o le atunu. Ma le fono usu le Beehive I le loi Wellington. Le wata ua mai ai. Le manatu lea ua au mai le whainga malo so o fatasi lea le tawhatolu e peo nei ai ia le tātou national tai mai ai Luxon. Ia whapena fo I ma le
David Seymour, ia ma le vaenga lea, a wawasa mana ia Winston Peters. O le mata upu le wabai e le vaenga lea. Wa manatu e le toi te tau na toi whaia ni tusi ngā ingoa fo i lea e te ilima tau sanga mawhai. The annual or the 5-year census collecting information and details of each and every one of the vast population in New Zealand. Lava whela na whai. O le whasoso i no tupe. I le aso, o le whasoso i no tupe o le paketi o le tausanga wha le tupe a le aso se atunu ulama. E whata tau, ma wha lango, ma wha moe moe i whainu mera o tangata. E fia pepe teine, e fia pepe tama. E fia tupulanga tama ma teine. E fia tangata mātutua o tō ina, ta māma tina mātutua. E fia le vai tausanga. E ese ai ta maloloa ma whawhine i te tonu o lei tu malo, ma lei tu malo. A e fia le au whai o i lātou o a o onga. A o le a le tausanga ma le mātutua o i lātou. Le a o onga. E tō fia leo whai o i lātou e iai mana onga tō mau. The disability. And the number of people between certain ages, from 60 to 70, or then beyond 70 years old if you're lucky. Then alai, e lema whai, o na whai se whaasoa se malo lo tū malo, pe ale wa ai i whai numera ia, e masani o na tapena ele matanga aluenga o le Statistics New Zealand, whai numera o New Zealand. E wa ai fo i pe fia, ni tangata e maua i ngase fo i lea e le pipisi. Non-communicable diseases. Ale mawala e le malo i al whai numero lea, po le office o le tupe, ma le minsta o tupe, ma le au whai ngā luenga o le tupe. E le mawhai, o na sao le whaasoso ina o tupe, ina ia manuia ai tangata uma ese wai le tutusa uma tangata. E fia tangata uola le pensiona. Ai fia tangata o le lātou vaitau sanga lea. O tō wawaila e le mele u whai mai e le wari i e. Wa ia le tātou malo New Zealand. Awai le o toi umi fwoi. So o ma le whainga pānota tele. Nau na umātua le pānota lea le local city council. Ia ngā i loa i le pānota tele. Nau i nāla. E te tau ai o na whaia whai unga le lei a tangata. Leo tātou loa nei. E te le lava le wha le tonu. Ua tu lai mai le tamau a inga o New Zealand. Le rā tātou te pepese pēr. Whamai le leanga o le tamau a inga o Samoa. Taunga tā le soifuanga. Tau te le loa. O le autu wale nā launga. A le HIPP la tau matu le epa mali monki. O ala ulina pēr o na o i la ua i le. I le pati a toa te le a o ngā ma le tā ua ma le mamalu. O le hero pipi. Na wa two-man band control ai la wali ina le mea mamusu lava. E whai se filifilinga e sa ili ai. Ni ta i fau a wa le ua le mariri e uma i ele tō tele. Ai toi whamanatu i ante oi le asu sa. Oi le asu tō na i asau nei. E le tūlanga o le tātou porkalame o le tāno ava, e momori e ipu o le tai au ma tau mawhase ava i le atunu, ai ava mua le atua, whaafafonga le lei. E le au ili ilinga o le tele o nisi o ma tā upu o le whaasoa. Le i atou savea, malana malo, le tō wha e a mori o,
Andrew e Vile Mowat. Ia. O fe ai Samoa talofa malol so fo mria Peter na Lam Sam talofa lava. Ia o oilis there talofa. Joey talofa Joey. Ia fa pe fo ile sunga ia Ella Lolouta Afamasanga. Jericho Motorway, ia fo ile mai fo ile fo ile Jericho Lopati, malisi Jericho Motorway. Ne fai mai o fai u ia fo e mo ye istangat prota ivao manupo me mawai sale talo falava fo le fo i so ilunga le tato por kalame la va yatu o le sunga ya pepe le lau talo falava malo le fa malosi nga luenga sa fe ngai mo auto i le neaso talo fale tai Colleen Toria o vaina lepa mano le uli mano talo fauso va tu le malu lo to fa tolu male foi fale la in salvalasi ya fa pe fo i alo o sina talo falava malo se fo malo fo nga lu el neaso vaina lepa e seta Josefo Pentito vai tu falta to por kalame mana ia e mali e fo a esa leonge onge tai au lo manu to fo mai la tala ile mata upulea o le tau mafai e tau fia ia le fai taunga po o le tusi ngai ngoa lea fai tau au fai o le atunu ioe le la a fa pe fa longo mai fo ile fionga ile te mai tai fai pule o le itu malo mangele le fionga a maunga Lydia Sosene o le vang fa fa lepa o te fia tala noa lava i lau fionga pe a mousa va no ina stona e lua ye ya o malo o lau fionga ile fai pule mai le mau te fono mal parlamento New Zealand le vang fa fa o le lepa ya fa tasi e male to fa ya molio Andrew e Vile Mowat. It will be quite interesting to know and find out what is going on i te tonu o Petesa, ma le mea ua fete e na i ai le tele o langona o tangata sa lato langolangoina le la mea. Ai i le talitonunga le o lo i ai. Wa leva lava na te tau na whaia. Tusa lava pe wha bāmlama wha fia mai, e whainga wha vai, ma whiliwhilinga. E tasi a le tala. O a umana whainga wha vai a le HRPP. Wa to o tele i la tau wa fulitu ai, ma manatu o te tau na wha se e tuangalu. Le sunga e tule epa. Le leo ngā la nofo i pēr ma umi ai. Yo e le teimi. Ia le na. Ai, o la ufautuanga le nae amatu i le fionga i le tamaita i whaipule i ale maunga Sosene Lydia. Ina ia mau tutu le toa wha ma le whautanga a le leipa. Aua lavana i tau fia. Le Census New Zealand po o le whaitaunga o whai o tangata tangata anu uma mai tangata matua se i o tangata la i pepe fau whatua whanau mai. Ina ia mauti noa e mautu ma wha maoni whai numera o le whai taunga whai. Ina ia ma whai o na o atu le whasoa e le tūlanga o tupe ma manuia. Mō tangata uma o le atunu. Iwa. O le tala sa o le na. Sau, whatalo whatu i Salt Lake City, Utah, e le no whanga tu tonu o le kalesia Jesu Keriso lau pa ia wa sungatai. Ia whatasi e fo ima le tūlanga sa iai ia toe sauninga o le tātou ta iau au le kalesia. President Russell M. Marion Nelson. Le o wala au i ai le tua. Ai,
o te fia tilo ianga vaa. Awa, oi lato uma nei sa iai tonu o le whaatuina ma le taunu o le malanga le pioneer ina ua tangata waleina le i perfecta ia Joseph Samita. Na taitai mai ai e leisi fo i perfecta ma leisi taitai ia le malanga a e na whaatuatua ma totoe le kalesia a ngai mai i New York se i whaasolo lava ai oa i solfanua ma meo ta vale solfanua fo i lele. E a ngai le stete leo Salt Lake City, Utah. E le toi ina o Brigham Young. Ne whai ngoi Nele University, the University of Brigham Young. Le ngā tei Provo, ia e whapena fo i Salt Lake City, Utah. E a ma le Brigham Young Campus Hawaii i la i. Le la wuto fia nei ia le Peristene Dallin Oates o le Fisoswani mo moana na. Le o wha ulu nei iai. Ia le tūlanga o le Palestine o le au apostolo e tos fulu ma le toalua. Ma o le sunga President Dallin Oates of the President of the 12 was born in Provo in 1932. Nano ingo wala talata fo i le iwa sifulu tau sangolo na soifua. Soifua mai tono o Provo. Eisi a ai o Salt Lake City le stete i le awhaiva sa lau iwa sifulu ma le lua. Sa a o uina i le mata upu suetusi. Tausi tusi. I le University o BYU. Po le Brigham Young University. O na whai ua i lea, o lea teitai, i le, a o wina i le, a onga wha lo ia o le tūla whono mai le University of Chicago Law School. Mai whanangolonga mai o tōlu nai Salt Lake City, mai isi atu nu o le lalolangi o loo fia malama i anga waa ma le tala wha solopito o le Palestine o le sfulma le lua o apostolo. Ta ua tele lo malama le iai. Ma ele ngata fu le na. O le tala wha solopito o le tala wha solopito Hyperstar Link lenga send my andamo le interview tatou ia lela o wawatu lea o lo o whaatalitali atu ia le sunga ia fiu pe le i minstalango langa o ta'longa sports and recreation a wa o lo iai le whaamoe o le tātou ticket le nā mo le ta'longa le aso sifurmale iwa le toa Samoa e whetau iai ma le New Zealand Kiwi o lo whatauina na i a tātou la umalawa o le Pacific Easy Money Transfer le ngata i Otara o lona ofisa po le la i Otahu i a whapena fo i Malaysia la o tātou ma sangi ai i le taulanga whatau o mangele. So Minister of Sports, Associate Minister of Sports and Recreation. Nena, tonu lava o le tofane na po Honorable Fiu Fa'olatane Bonifacio Vasa. Ia tātou tālia lupe maunu pe o maua mai le tātou link le na. Whai malo, whamule mole, lau fionga tuala le saoli. Se i whaaleo mai pe text, mai pe fia le tau o le ticket le nā o whaatawina. Mō le tālonga o le tātou toa Samoa i le aso sfulmareiva. And also, o fiu whaalatane le ngata o ia o le Minster lango tālonga ma meo ngai o inga e whaafifi aitangata. A o ia foi o le Palestine o le tātou au o le toa Samoa. Sa ta alo fo i mai longa lana tautua i le tātou au o le toa Samoa. Ia na. Au tātou tālia pela, mane ia fo i nai vaenga ia. E mālamala mai ia le tele o le ekalesia.
ki anga vaa o le sunga ia President Dallin H. Oaks. Ia, na mai ala ia le whailonga whaalo ia o le sunga ia President Dallin Oaks mai ina i le University of Chicago Law School. Mai sa avea fo ia o le Palestine o le University Awawa ale ekalesia Brigham Young University i Provo mo le telo tausanga. Na tō fialo ia o ia le Palestine sa iai ua whailangi le wholanga. Ronald Reagan e aveo se whamasino o le Supreme Court of Utah. Ioi. Ona toi tō fia fo i lea o ia e le Palestine o Ford. E toi se ei fo i le whaamasinonga mawalunga o se whaamasino. I le whaamasinonga mawalunga. So, he was twice appointed to the Supreme Court of Utah by two presidents of the United States. E le tausanga e whiu silau walus fulmalefa, na malolo retire ai o ia, e na ua wala o wina e avea ma se tasi o apostolo, i le nawai tau. Ia, tātou talia lupe o maunu, i le whainga whiriwhiringa a le atunuu, a le ekalesia, ai maise o na te tai Salt Lake City, Utah. So now, you can learn something about the life, the education profile of President Dallin Oaks that perhaps maybe lope sa o ala umate. Te lo o ia e ono avea ma perfecta. Pea mai ale feelinga awa o whainga whawai na o ai lava le Palestine o le tos fuluma le to lua ale e kalesia. Ia o ia le na e ave e le wha mamafa ma le wha muamua. Ina ia avea ma wha wina o le Palestine awao po le teitai awao. Ia po ia fo i o le perfecta filifilia. Ale e kalesia. Ile lalolangi atoa. So now you know something about the education background and also a little bit of history on some of the things that were done and appointed by the two U.S. presidents in the past. Ai sina tala oto fo i e winga I teitai o le ekalesia I te tono le maungo siona I Salt Lake City State, ia po le Utah State. O ni tangata e maululunga tele o lato whailonga ma o onga o le Palestine lea whatu amali o tunei po o le tō whawa. Ia po le fionga ia Russell M. Nelson. Ia o ia fo I o se li I fo mai. Ia o se li fo mai lawi loa I le lalulangi. Le telo te chai o nisi atu savala au lia. Toa na te whatino ina ia tau tonga ina ia sefe ai le soifua sau ina le soifua o te chai o malo. Ia nena. Pila fōlinga mai. Wale maua le sum ia le sunga ia. A le a tātou o se malolonga. Ai ole a vili lola le telefone. Perhaps that's what we were going to do, LJ or Simo. We are going to perhaps into a song. Well, I will try and get him on the line. Ai tui foi lunga ia certa o le fionga I le tātou foi pule po le tātou minstalangolango o tālonga la tātou o le malolonga ai se ili mai ia se tātou pese ai se isu e le tātou uso Tangi pa Malie
Ia, tātou winsinia, wha mule se I wa I fola se ata o le fionga le ri minsta. Ona o lae maua le lei mai lava e le fionga le minsta ia fiu whautane ia le talanoanga ia male ata o le ata o savea. Ai masalo o lana camera le nā o lo tau wha le tono. Ia le nai alai o nā. Ai manai so I fola se ata wha mule le tātou winsinia. A le fa nga atu le audio I mwhai e ona ta pasoa ma le fionga I le ali minsta. Ia, talwai ona nai. Take it to
sai mai pea lo tamu whai atu pea le tātou whasota inga. Ia, ma le whionga i le Swimming Star o ta longa. Ia, mga yo inga e whawhiwhi ai ia le atunu. Ai malie lau whionga i le Swimming Star. Hang up lau telefoni a lela o toi wala au atu. I le teimi nei ono lea o te whiu e wala au atu. I mai ia mai falling o lo o wha lau telefoni mole. Mole si lua minute wha mole lau whionga. Ia, le nala, whaftai o lewa o whaalongatu o lewa o ki mai le Mike. Momoa, ele taimi wa sola sa mo sa au whailo ai le whangatia, la iai le taimi o le whiawhinei, se whaamrianga fo i lea mo le tātou o tunuu, o le am whaio na maua ai se awanoa. E whasoltai ia ma whaataladoa i fo i le whionga, i le Minster Fo, Honourable Fiu Whao le tane Bonifacio Vasa. O ia, e le ngata o le Swimming Star Fo o le tātou whainga malo o tūlai mai nei, ia ai o ia fo i o le pelestene o le tātou au o le toa Samoa, a wā o ia fo i sa tau tua ai i le tātou au, i le tele o tau sanga o mawai. Le nganga whiwhia ma le nganga whaalalo ma le nganga whae tia. O le uto i ai le laulau o le potu whaasa le lau a le Radio Samoa i New Zealand nei i le Pole Kalambe o le nganga ifo whaiva whata lofa ma whawhi loai o fo lofa fo i lau whionga Honourable o le Swimming Star o ta longa ma ngā yo inga e whawhi nai i a tangata o le atunu o Samoa ma lol soi fo manuia whio maia i le nganga ifo whaiva i lau whionga le Swimming Star langolango. Ja, soi fo manuia afi manuia ta whanau lau whionga le tau le whonga po Kalame le inga tāle whianga inga tase Samoa pa tā lofa fo i le pa ia o tātou o tunu o iau nunui ma o whasao sa vea mai maunga te tele si o i maunga iti ia tainane o tafa funga o whasisina o le tala le lei le lato whatua inga tausi sau sema ma whanau manuia a wā ia le aro whaiva o Samoa i so se tiute ma so se whaiva whatalofa i le tātou o tunu o lo mai mua whaafonga i le Pole Kalame ma lo tō whitai tunga e meisi o le tautua i nei fiafi e le nganga i Pole Kalame o nganga i fo whaiva le fōua tātou iai le tau fiafi wa whaifo mai utama whae mai tai tiute ma whaiva o tātou o tunu ma lo le lava papale le nei aso. Ia, malo sau noa, whaaloalo i lau whionga, whaatulima fo i le whaafonga tāpua i mai o le atunu. O le nganga whiwhia, mua, e momori atu le whaamalo ma le whaeea, le whaafitai. Congratulations on your new calling, let alone i le whio mai i le mautafono ma le palemene i na ua. Manu malo ma e manuia o whaiva, e le whaatamaso ali inga, e le whainga whiriwhiringa le atunu. Lua,
O leo e pale mai o le tofi o le itumalo, a o lea fo i wa whaamnia ina lau fionga, i le tofi sui minsta po le minsta lango lango, mo le malo ma le kapeneta. Wha malo fai o le faiwa. Lea se langona o iai lau fionga ta oto pa ia mo malu i sa ma fai ngā. O malu wha le atunu, malu wha le malo, o lewa e tau ave Samoa, i lona tūlanga māua lunga ma le māpuepue. Ia, se i whaia se tala, se saudoanga lau fionga i se langona na maua, na o iai lau fionga, i le teimina ua manu malo mai le palota, se i o ina whātautō ina, ma o ina whaia vai ngā to whinga le atunu, ma le malo, ai pale ai lau fionga walo i tu malo. Ia, te tele, ia taua mo le sao noanga ma le fesiri. Ia, tau tala ma le whaalo alo, ia mai mua whaafonga le tātou atunu. Whaasau ina foi o le taimi ia ai, o le tūlanga lava ia, tu so le sao noanga ma le fesiri langona ia. O le langona le whaatau waa, langona le loto maua lalo. Ia ai ta ui ele langona o le loto whaafitai le atua. Wa waina manatu mana ia se whaatau waa i tō whinga ma wala unga e mesi o le whaamoe le whilinga le atunu usa alo whaiva iai. O le whaafitai siri le nai ta ui ai langona o whaamoe nga whaapene o le langona e whaafitai le atua. Ua ele ngata i le tau tonga ai langa tonu ma le while mu o le whilinga le atunu uno na awao te tele. Ia a ua mawhai o na whao ngā mana ia le atua so mātou fui whātau waa. Ia wasi o mātou i tū malo i pa ia tapa au e whāma whale upolo e whāia whāsisina o le tala le lei o lo whā una pāu ria ai. O le whāwhitai lo na lua. Whāwhitai lo i tū malo. Lia lapa. Whāwhitai lo i tū malo wafe ane se tō whā. Ia māmana ia se tama whānau. Ia ave i whātua tuanga e mumoli le tō whā le tū malo a wā ia le maota fono le atunu le maota i tia whau le meo lo li poi ai upu whai o malo. Ia e mesi o le whai masao whai se leo le tū malo a wale ta le ati nai o le atunu ui so se tafa ma so se vaenga. Ia e peo le tari pupu lea nangona hoi le nangona whaafitai tātou supporters. Ia nangolango sua le tātou atunu ua i lava na manatua ane si o mātou whātau wai te talo. Ia ma tu i le atua le whaamoe ia. O langona nao langona le whaafitai. Me se fo i langolango sua uma le ngata i tono le tū malo. Ia o langolango sua le tātou wai nga whai o e sa pape nao na fisoa soa ni tele le tau awa me ina o le nei whaamoe. Ia o le tari lea male nganga i tumu wharoalo. Nalo whaafitai talai i lau tō whai le tula whale. Ai a o tā iai le tā whaatale noanga. Watu ia le nei awa noa, o loo whaafonga ma tā poi mai lo tā pālemia, o le malo tuto tasi o Samoa, o loo whaalepa lo na sā. Ia ona o le whaatafa ngase, ia whapea fo i whalefu māpulsi o tō whanga, o loo whaalongolongo ma tā poi mai. Ia, whitai ne taua. Ele mawhai o na whaangalo ina le tā poi inga o tātou te tai. Tūlanga foi o lo whapena o na ieri sa ili ngā matangi. Ia me se foi o le apulsi o to whanga ma le whalefu e peo na maadi e lau saunuanga. Ia o le upumoni a ia le ngā tia i le whaafonga maua le atunu o whaafitai le atua le na whaamalolonga. I le tamao le atunu. Sa maua foi ia so ta inga i le poa na poi nisi foi o tūlanga foi i mta upo lo adi ai mai tātou atunu ua meise mta upo e patino le mta ngāruenga. Ia le sa whaasoa foi ma le whionga ma seo ta mā minsta. Ia le whionga i seo muri whasitoma po le whionga tia kontoina. Ia whaafitai le atua. Ia ona o whaasolo na tō manu i le sa iri ngā matangi al teitai o le atunu. Ia whionga le li pānemia. Ia meise foi ora na whaafitai foi ora na tāpua inga te talo. Ia me se foi o le whaatuatuanga o lo whapena o na a o alo whaiva foi a whionga i le sui pāremia ma le minista o tupe ma le pa ia o le senga le kāpeneta. Ia tainane foi o minista langolango ma le pāremene o Samoa. Ia e peo na ieira na whono usu i le nasonga fua. Ia tainane foi nei teimi ngā ruenga
fita o fiangai man tai fono mal komiti tupe ia ilo ina foi o le tala fa o tupe ia ai mesi foi ia o le sao matanga ruenga le malo le fanga ruina le taua o lo nei tava taimi o lo ta fa so o lo fanga so nga ruenga komiti tupe ia mesi foi o matanga ruenga le malo ele fa ngo fia fa nei taimi ia ai la ngona le mafana fana male lo te tele fa o lo fatino ia ile tapo inga o tato tamate tai ia le fionga le pari mia le sunga la u le mani toa ia o to CFO ia pe ama fo taua va me ina mai o fa mo ia o le nganga fa style na te lele o ngata u mai lo fo ia tamai fai pule le titi vai ane ia malu tapa o fa ma fa o polo fa si o tu malo fa fo ngata po te lele o ngata u mo mai le fionga te tai nei te mi umia o tau mo fai mai fa mo ina tongala o pinga e mese o fala o ilo fo ina yaile tulanga le road show wale alo tato waeng fai fa to ile to samo wotas ia e muria i tole pule le tua ile fa ina ile bala wina ia o tele nisi o ngata o le ola ia tau mo fainga mai le fionga le tama le tunu po le te tai o tato waeng fa le fionga le par mia ia ile taua va me ino fa mo te tele fa pene o i ia taua tato e tu lo la o nga me uma monia ia tati vai fo ia o te le fo ile sao ta uore yo ngal tama le tu nui isi vai ngole ola sa le lo mo ia ne fa fonga tato tu nu ia mana tu pe taro mana tu e to e umi se taime sai ringa mantangi le yo ngal te tai le tu nui ina to tu nu ia ona fe roa ile aise te mo ile to mamau malo fa tai ya ftela ya fiu o ya sa lo fo I fa lo fionga mo moli ia fa mdianga mo fa talo fa ile te ta yo le tu le fionga le palmia lango le wa fe la sa doanga lo fionga le min sta lango a sa o le mo moli ma fa maoni o a onga ma fale a onga me o ma sa mai to win fo sa ma to no fo talo mo tapo ia tu yo to faiva e lau to fainga malanga ma le fa lawi loa I nu ma fio anga o to sa ngafa ma le motu I to mua na ngafa fo I ma pule ono I sala fai e ese fo I lea fola sa o mata ma vai ai ma mita ai le ngona pe ua tawa fai fa tasi ai I le nava tau o oe o lo ainga o lo I tu malo o lauanga nuu o launga ngana o le tu maleanga la se tal tolunga wa lewa e sa lo fo ima tulei fa sui o le kabineta ile ta ua tele o lea exercise sa u tu malanga tai au le e ma di la usa no nga di taua ina ta fa so fo ima tulanga fo fa mo na yaile fa la wilo ma sa belinga ma le au sanga le al va nga fa fai mana to fo ile taua ole o tanga nu o ta tofi ma di la ya ai ai al tulanga fo ile a ona solo le leime u mai le e so ifuanga ma le olanga ia ona peile wale ave ile fa mafa ia wa fai ya ma se fainga fo ile wa masani ia ona taua ule na vale tu lima le tofi a ole mana ia ole ata le pesa tau to fa tepa ia ile fionga te tai ia le tulanga fo ole o sanga al tatu le pe o tau o to fa ta oto le ia fo ile tulanga o tanga nu ma ta tofi ia e me sure tulanga sa wa isa mo ia e me se fo tatu favor ne taimi favor fa le polo tau tala ma le fa lo le ia mo o le wa ai a o na ma sani le ba ia fa na ia o sa mo ai mo nge ia mo le prepengi ma le api ana o ngai va ai ma le falongo to talinga to ngutu ia il taimi dale ni ia il faiva fo ile o ka ko fa fa ila o ngatu a maro rosia pe pa fa ila o ngai e pule ai so se malaya ai ku ia ai pe o mana ia ole fa to ngale sa to fa te pa ye so ole mamalu fo ile ia ai mai se ai ma sani ana sa no le fionga te tai vala le pe ona avela na to la lo mlan fa tuanga tau tuana fa le porunga o lo fatu me atoni no fatu ia e sa no mai o la ta tonu sa
ia alu winga foi na le tala e tinga foi ia se vai me se fa tau ba ia ai tau mafai ia waile ngata wa mawale ava no e fa tino le tau tua ia wa mawa foi le ava no e toe fa ala tele ai ia matau tapu e ai nei vai vasina vai foi le o ia wai e o le upo monia ia sa via o i le tau e tau tala nei tai au no ni monia o le a foi se vai nei ai me se foi se to mai sa fa so foi ni so fa pulele ile tūranga ile ngā ruenga lea marea o sanga sai ia tālo sia ia sina o ngā mo alo mo whanau o le tunu uma le fuanga o lalo wao o Samoa. Nā lo whaftai awa o te loa. O le ea whaalawi loa sa o tau malanga ma asa ai le wao ma lai ma maota o le tunu. E whai ma anga ai ia le tūpulanga e toi ki ma rewind o te loa e te le o onga, ma whati te inga le lei e toi a puti mai ai le tātū ma le anga i whanua e maise le tānga ngana. O le tātali loanga i le so, ona wa ese le follow wa e se e iai. E le ngata o oi o le minstalang o lango o ta longa, ai o whapena foi o lo e umia le tofi pelestene o le tātū au la kapi po le asosi o le tātū toa Samoa po le laka piliki. Sau noa i le tūlanga lea, o lea lawa i te malanga a olo iai peo lo so tanga i le taalonga lea, a lea le ua i a te o le wha mau popoina o aluma tama whanau o Samoa. Lea na lau i loa i leipo le lalurangi, lea na seiba vai atu nei. I le tūlanga lea peo na, ona manino le sa noa ngari e taua e moni lava o le temineia e tau ta pena foi fa mo le feeling ala tunu e pe o lua filo tolu le sa mai foi fa lo alo le ato la kapiliki e wa ve foi ma tai po palestino la kapiliki e pe ya ona sila fie foi le tenisio fa tara no anga i tau sanga uma ba e o nei lava vala wina e tawatina ino tatu talonga ine ia e fai a foi le loto fo te ifo male o nanga e le to ngia tu lo fa ngai u fai ngofie ia e me se o le tau fa mautu la vale atina ele pe o sta longa o matua i mautu le ia e tasi la vale tanga fai nga ruenga tu mauro ia la pili ki mor si fiola e tongi so ni mai ele National Rugby League Australia ia o tu langa la vai ko mit fa foi e fa tino la pe va foi sa ia ni so tamari i tau sanga o mavai le asa tau mo fai tato au mo o le final World Cup le fionga le Palestine ia tanga loa siata fa fo in su ma to fa fo ia tu funga fa to ia tu le funga Fritz tu ia manisi o tamari isa ia i tau mo fai ngol tato au le sa ia le World Cup le lo lua ia ile o mai lai ma to foi taimi o le lava foi e nga lu fa tasi mane foi tamari ia ile taimi nei la ia wa pare mai foi ile feeling ale tunu le to fele tu malo ia elo o ia se vai nga foi le o fa lu fa sia ai ma fite na i male bala wina foi le so ani la volta to la piliki lo ave lava ma Palestine nei time volta to la piliki a me so ta pena nga ile ngata ile Pacific Championship se tau sanga ni ia ole anga ia tu le i pola lo langi tau sang fo ela pe ele au wana o ta fa so fo ni asu ia temi lava foi nei tasi le sa ia tatu o le fatino o tatu tam sanga le Pacific Championships mo si le fia le tau mo le ngona wo si le fia por tailor tatu o tunu ile fatu langana o au le o le international fixtures o ia la piliki o Australia lava ia o le o malanga e langi te penga malanga e langi me le sa tatu o tu sanga tenei ile Pacific Championships la e vai i division se lua po category se lua o le Cup Maripou so ile Cup Division na Pacific Championships o le ai e New Zealand o Samoa Matonga ia ile tupale o li ia a ole Pole Division ile la ia fiti ia ma PNG ia ma Cook Island ile vaenga lava o vaenga o tamaitai ile Cup Division lava ia o le ala terminate o le wa ia tatou le fetu Samoa ia o se matati e hoire tau whainga le tūpā tamaitai. O fetu Samoa, New Zealand, ma Australia la le vaenga o le Cup Division
wa fo yo o tamaitai ia o se tu le mo tape nanga tatou au mo le World Cup to so fo ia ai mai se o tape nanga lava ia ile termine ia the Pacific Championship sit to sanga lua tau sanga taruai ma ta ina tau fainga tamaitai ne taua peona si la tatou tunu le sa manu malo tamaitai to sanga tene le pole division ia le ala o ma fo ona se ma lo lunga division ne o cup ile afo ile tu pala vai oli ile tatou to Samoa ile termine ia ele manuia tau fainga i England to sanga tene ai o filosofia la vale fa ya o ma tatou pulenga ta pena la tatou tonu tatou lo to fale pio la ia o la vaina na mata ona lata ile World Cup ia wa mata foi ona le leito no tatou lo to fale man tatou wa le la sila ye il tatou au le sa announce le asona nafi tatou au ne le sa fala lo au mai lua ia o se oni au le lei va o puele o fai mo fie ia wa o alo mafanau ia o Samoa o lawa le ngata o foi na mai lo lato so i fuai au na ile atunu ele ile lakapili ki le toa malfitu ia o lato foi o leo se lau pasene el malosi o nisio alo mafanau ia o le o mafai ona pikia ona o emanu anga ia o nisi foi e tu angia foi ia pale ainga ile taimine ile fatino ile taimine Pacific Championships ole fa moi ia o leo mafai ona ta alo tatou au nei lua ile taimi tasi ta alo fetu Samoa ta alo to Samoa taimi tasi malilo ia ile aso tasi ia ile no foanga tasi ia ole na ta inga foi lea ina ia mafai ona au mai ia lata mai ia tatou ta longa ia de meuro ia tatou supporters ia tatou tunu malilo ia lai o tatou talonga le fai ko media stadium ile aso full wiva ia ole anganga na ni foi por klama le tau avane le fa fong mo tatou tunu ia o se lao le fo e to fa ilo ile tatou talonga le ia me se o se ava no fo e tau va to ile tu alalo ma le tau le mau ma te taro tatou termine ia asir tau sangante ni talonga ki wi matonga makua kum war stadium le na ma lo le talonga na tau sangante ni mata inol talong o tau sanga fo ni e moni lava per le telo tatou parade nei o ina ta o mai e fa afectai tatou tunu fa afectai no fo lava mai vai nga fo do lau a fo no tatou lak pidi fa afectai le lango sua ai o le tatalo le o mawale ava no le ala ta alo ai tatou tama fa nau tonu lau fanua New Zealand ia ukilani le meolo ia le to ate le papa a o le to ate le tatou tunu ia o le tau le maula na man talo ne tau le tatou tunu tau la atu tatou por kalam ia o le lava e tele tatou pe mata o ma engo le malai o ava noa ia ai pe ia o upu foi le tunu le sili le tai nei le tapuai a o le tapuai la le fo ile ai e va ai mai fa longo mai nei tamata alo le ngata di langono le leo o titu mai tatou o fulan moana fa le atu tanga vai o le tunu langi atu se pese ia e fa amaro si au ia i tafatafane o le malai ia o le vala tonu na le avatu le tu lalo ma le tetalo e lo la vai le fa ingofie nei taimi e me se foi o te pena i daso fanau ia le telefo o tu langa foi le anga ile fa so tatou tunu o no pia i New Zealand ia o talo mare tau le mau ia le ngangu foi le ale arko inga ma ko so vai this is your time o tatou taimi nei le me se me manu le wa fai o lau fanua le tau tatou talonga wa mau le avanua do foi ia le kaku anga foi le fa o podu e mau me uma ile to mau taimi fai ia e pe o le ananga le nai e to avatu i lava le tataro ma tu alalo le tatou tunu ia matou fa tangsia lau to so andi e ala i le tatou langolongo sua ia i te minei o fa tau lava tatou pe matamata mari ia o le avanoa le nei matou ke watu ele fa manatu ma fa maro si au tatou tunu o ele fu ngai e fai for tatou fentei inga i Mount Albert Rugby League
ina ai fa i le aso lua ia i le tāle wha le afiafi ta tala le avanoa mo so se Samoa tātou o tunu o le whentei le whai whaatase iei uma tātou au e wha o le au a Samoa le whetu Samoa ia mara tātou toa Samoa ia whapea fo i le au a tamaitai ma le au ali e New Zealand ia i le aso lua lea aro iei le wha mo le aso ngafua la toi le si tapo kalame la confirma to el taimi aso ngafua le toi tau nuu to el tātou au mai Australia tau nuu malai valele au kilani ia el taimi nei lava na iei tātou player se to whana i New Zealand ma si tātou assistant coach sunga ia Willie Poching ia oro whaatari atua i New Zealand ia i le tau nuu mai o le tātou au atoa mai Australia i le aso ngafua na whanga soro lole o tātou tāpenanga ia mo le aso atoa whapena fo tātou au fitu mana ia fo i whamautu watu le taimi mo le silifia le tātou watu nu ia taunu watu o tātou au malai valele ia o fo i loa sa moa i so semia o le talamoni le tau selu watu ai mese lava tātou i New Zealand ia o le tataro le nā ma le tarusanga i tātou watu nu ia whamormole lewa malanga atu tātou toa Samoa ma tātou fitu Samoa i ulau whanua ia whaari lau langolango i le ngata i loula ia ma le tanga vai o le tātou watu nu ia ai maise ai ia o le whatau lau pepa matamata whatau lau pepa matamata tātou wheiroa ia i le malai ia te tate fia Pare ali di fua ka vai ko le ida o konga ke mire ka alo ai langi de pese uma tangata i malai mu fa so a tol malai ia a tatu ta o fifo e fa alang moanga a kol malai i ko media stadium de asole ia o ai fo ina mo ta po inga tatu tu no o se sao ta orna mal tatu fa malusi au ia lo ma fa na o sa moai o la fa ngai matalo ngai aso ni o me mana lua au ta aro te mitas te lele avano ma kwa i we fale te varu skuru lima ta lale ko ticket ia pole ono skuru lima ta lale si va ticket ia ma to skuru to ta la wa ma to i we fa ia la foi mo le ta to bronze ticket na to skuru ta la na la vai o te musu e fa nga tu lu pulu tau mo fie la ngai se umata ngata mala to fa soa ia na fa ai no fa pena ia olo whaftai fo i le fionga pesta ia ma tātou vaenga o le Pacific Isi tasi tātou paanga Rugby League Samoa olo mwhaiona fisoso aniane le Rugby League New Zealand ia il tau mawhainga le tau tūleina o tātou pepa matamata o lae e maua tātou pepa matamata i Ottawa wharoloa Pacific Isi a me se foi ole o tahuhu ia whapea fo tātou shopping center i Mangele o e tātou numerana o le lua fitu ono fitu iwa fitu whaa ia male lua fitu ono fitu iwa waru wha ia onu mera na telefoni e vave fiso ta iai ia pe afa pe o mana o mia ia tato pepa matamata ia e pe o le aunga na o auto le o le wha soa fo i nei e fiafi la o fionga ni e taua ia ele ngata e tau wha e toi wha ilo le fonga tia i le sila fia le tato o tunuu tūlanga o iai e tāpenanga a mata le tato au fitu Samoa ma le toa Samoa ia e meise o le lato si le fia o tu langa fo ilea i tato fentei ia male tau mawhai atu o so mātou te talo ia i tato pepa matamata ina ia mawhai ona whaari tato langa long sua ia malanga ngai tu mul wharoalo Haftai i lau fionga i le minstalango lango tala fo i le tulanga e whailo ai le fongati i le whafonga tāpua i le atulu e mwhailo of sidi ato le valu lima la le e fia tangata e atua i le ticket le a valsu lima ta la whaasolo mai le ono lima, tolu sifolo ina ia whaingo fia ono wha matala i le atunu sau noanga sa vea o le valu lima na e tasi al tangata le kou ticket kou ticket manto vai le taua ese vai ngol malai ese vai ngol malai fo i lea tato e vai fa pena o le kou ticket la na tasi e fo i la family ticket na iai se la fatata inga o le family ticket na se la lima i for family ticket e fitu lima ia e lua tangata matua lua tamaiti e tato bronze family ticket na iai fitu lima ta la lua tangata matua lua tamaiti ia fa pena fo i tato
gold silver family ticket na ia lua tangata matua lua tamaiti se lau di malima tala ia e pe fu ai vai ngol malai po ia e tato ticket na e tamaiti bronze se fu lima tala mana ia fu lima tala ia tangata matua foi ele bronze ticket na e tos fu tala ia o le winga o le tala foi le mena tata fa ia tu ai tu lo vai ane fa fonga le tu nu e kate e ngotai fa ngale foi le ka u fie wala ngai ese ia tangata malato fa so ai foi le fa so le taua ai pe ole anava na fa le poru foi le to inga so fa pene mai se to inga fa mo te tele fa pene sia mo e mo le taimi ai le to mo le taimi fa ia e mo me uma le to mo le taimi fa ia ia lewa malanga o matu wale World Cup to song fo fai Australia no winga ele do se taimi e to ta alo ai ta to au ne lua ta alo fa tasi au lua ile taimi ta ile afo ile aso tasi male no fo ngaitas ia ai mai mo ta po ia ta to tunu malo fa ftai le lava mo le fa ilo fo ia wa le fa fonga ta po i mai le tunu ele ngate lo fionga le Palestine o le lakapiliki o Samoa alo fionga fo i le swimming star o ta longa mangai o inga e fatino ina ia family e ina ai ma fa fia loto tangata e le whainga malo fau mal kapeneta a le whatutua i le tu Samoa o tasi ia po le malo Samoa le malo uma o i tātou i le whatupuina lao o le tūlanga o le whemalanga inga o iaise vaenga of so sorry me le paketi fau lea ua molo a malau matanga luenga male a fionga le ti akono po le fionga fo le minsta au tu po o ia i fo sisi vaenga fa lango i le NFL po Australia ia manisi o tātou sponsors e tau na amana ia i terminei lava le tau vai ni tsa noanga ia o tātou paketi o lele i le fato a fatala no le fato o manga percenti le pan mene le afela fa nga solo ia a tau rumanga masani ia a o tātou major sponsor lava ia o tātou malo tau wala atu le sifa ia i lana company le o le IPFC po le International Business Finance Center ia le fo sila lava fo ia tātou tunu ulungo tele au taalo pe o le lakapi maisi au taalo i le IPFC Samoa ia o tātou tunu na tau wala atu sifa i fa aftai fo ile tātou malo ia maisi fo ila fionga ile te mai tai pule atu i fa sina sieni ia mal pulenga tainane le poa ia le sifa ia le mafai ona atadia fo le taru sanga sa tu ina tuai ia maua se vaenga e fesoa soani mo ni lava fa mo e ben silfia lua au ia e fa i lava si ele tau mo fiero na tu fa tasinga e mai sore ele tasile tu no lo fatino ai pe ona silfia le tau a manu malota tu talonga i lo ngai final no wai mai fo ia il time rusanga o le top 2 po au pito i lunga i lua o tonga Samoa ia mani usila i tama au ngai final i Sydney e lo nguinga e tolu alonga tasi fo na expense fa pop ia ai o tulanga pe na sa unoa ia ili tatou malo o le la foi ta o to ta sanga la piliki tatou malo ia e pe la foi o isi ta alonga Samu e a mai la va ta sanga ili tatou malo wai fainga me fa penei le tawa morsi le fia e umane le afo le tamiru sang ia o le si lua le toru masina ia e amatana tongi umai ia ngai expense fo ia o le ana ia le taimi o le tamiru sang o le ala bala ia le ava noai pe na fata auto fo le tamiru sang i tato tunu taina ni se tato lango sua masani ia lo e ia lava nai mai nga o lo mafai ona so ni ia le NRL so ni lava ina iba enga la iti fo ia mo le mauti noa e ma fai ona fata unu ta misanga mai se ai loko cost la vai e te mo ta longa ma tulanga fa pena ia o le expense telia ia e fa mo la vai lungo tunu mo la le fo e fa fata ia inga ma tua ma a inga o tama ma tene ta alo ai sila ia ile taua mai tau fo tato tunu o tama fa na uni o tato tunu o fo ma Olai o liva manga o New Zealand ma Australia. Olai elite pole e anga va eta alo New Zealand ma Australia ia ai pa fetai ai i aro foima fa na o tato tu me se for nga luenga na yo lato tu ama a inga o fai.
e tu musu ma tu ala fa matala ele fa inga tauli sa vadinga sa wai sa mo inasu le ala pe fa o Sofia i mo nga ruanga fo ile ai nga i mai e ta alo mo sa mo amesi la fa wosi de sira ma ai mai la to terminate ta mo fa inga o ta to au coaching staff ia o ta to camps ia pe a o ni fa ta sanga mo mai le ala te tino ma ia wa le ta pena uma me uma ia la wo fa o Sofia fo i mo nga ruanga ya nga i mai ia wale tilo la vale tele o tupela e mawai pe ata alo ia o sta je musila ia ale la wanga i maile ioi o le tulanga foi le loto nuwe fia fai ma ave fu mo sa mo malo fa tai ese le tau e tau na ona e tau fa ta mai nisi o tama fa na o le tunu o ele ona no foi sa mo a le ta alo i fafo mala tu kon kala te wo foi na mai lo la tu taimi loto nuwe tau ave le fu o le tunu ale tawa vane sa no ngai o tamata alo uma mata mai ta alo ia le te lo fi te to le ma sesi o nei sa mo o ta alo nei sa mo o afo o alo uma ma fa na uia ta to tu no le ta alo le na wow ta alo uma i kala por na o isi na ta alo i la for state of origin ia o isi ta mai ta mai si di o nai kala pu ia wa manu malo fa fia ile ila fo ile NRL io i tamu sanga so o mena e fo i fa tayele loto ile tua ia ona o fa i unga ma fa inga filinga ali mata mai taita alo me si fo le sauna yo la tu ainga fa tai fo tato coaching staff le fa tingo tato campion to ngala o mata longa i tau sanga utona ia wa tasina me fa o Sofia mo nga longa i tamta mata mai tai o lailu a ngai mai e matua i look after leila to taimio wa fo taimio tongala o pinga na taimio talonga lele e sa utau mai tau fo lele pele o yai ia ni negotiations pon fituna inga fo lele e mafai ai ona sila le NRL maleta milusanga le nei ile vai ina oni tupe maua mai foi lele i tangata mai moa pe ole grounds taking ile lumana pe o yai se me o fata auto fa pe na wa ole atumutumu nei ele no inga na ole NRL lava ole a family ina i tupe ye ulu fale atu ai ia tangata mai moa ta longa mal tam sanga le fitai le tau ia ile afo ile fatino ngala vo event tele fa pene mo ni lava sa nganga ata te inga la tatu talonga le fa New Zealand ole host New Zealand sala lo host le na ole host le rugby league New Zealand ia fa la fe na inga ma rugby league New Zealand ia a oina to tele tanga mata pe fa te inga pe tumu a to stadium ia e taulana ye fo ila ia se vai ngai e mai mo sa mo e fe so ani fo ia isi cost tu langa fa pena o le anga foi lan nai o le ai ba to il taro sanga i tato watunu il tu langa o le fa tau lo pepa mata e te anga ia tu mai tara a watu le malai ele ngata o le ava no ai fa ai lo ai lo tapo inga ia lo ma fa na o tato watunu o le ata wina le tau ia tasi fo na wala fa di le ulang long so o lo sao fo le na ia mo le tau mo fa inga o tato la kapiliki ai lo tu langa o te tele ia ai mai se ia o le tūlanga fo ile ole fiso ani ai le fatu penga o isi expense ma isi cost o ni tau mo fainga atoa e le fa pe a mela tasi la vai ani usila mo tūlanga fa pena ia wa ile fainga o participation agreement o talonga fa peni o inala le ia negotiations ia le e tau sa no e ile tau malo va tai tau tele le o lau malino le batole vai sa mo o lo saule na ila fa fonga mai fa taulo tickets e te loa i si na pasene e ona o ai ia fa mianga i le tatu no uma le tatu au a me se o alo mata ma na ua ale atu no ila o fionga ile Minster le swimming star o ta longa ma le plestene fo i le tatu au e ia le nei company i so o se tau mawhainga a Samoa fa i o mea le malo o le tatu manu Samoa o le fetu Samoa, o le manusina, le o mai fo i le tō Samoa, o le fionga i le saoli i atuala, pesta ta ma langi whai malo Alan Stowers,
ia malona au ainga e maise le company la futupe o le Pacific Easy Money Transfer, male moana rentals. Ia, whawhetai fo i lea fo i tamali i malea uso o vātu o na taulangi. O lo o a apatu i ai ia le tau mawhainga o au o lea tunu ma ta mawhanau. A o lo mawhainga na tali mai, e mawhainga na. E whaia se tā whawhetai whaatasi i le whionga le saoli i atuala. I le titili tā ua le wala le sa no i lo whionga le taua. Na pa pe fui whaamuri male ai e se whaamatalanga. O le upu moni lava ia e le mawhaina sua se lolo se popo se tasi. Ia, e pe ia upu o le atunu. Ia e me se foi o tau mawhainga o nei whaamoe moenga te tele whaapene. O le tātou komiti whaafoe male, o le whaatonu o le tātou lakapiriki. E pāpā au ma mātonu nofo umai nei. Ia, a e pe e ua e o foi ta fa so nei e fi mata mo fainga mai le na male la ina so tai mai le la piliki ni usila ia wa mna mir so ani tu langa foi o tem fainga fa mo me se la vai tickets man tem fainga ta penanga mo fa mo le vai so fo ia ole yonga foi saudi ia tu ala pesta ta mali langi pe na mali le usauno ia lavana si mai le ao ma fiso so ani mai ele fou le fainga pa anga lakpiliki ma le Pacific Easy mane fionga sauri ele fou morsi le fia o le pa anga lava le a talu lava ona tau mo fai mai le lakpiliki mai le ayo semia mai ele am tanga sa tau toela langa ya le lava sa ya Pacific Easy fatasi manisi fo yo o tato pa anga oro ye pele nei taimi pe o le madni wow ya mi se fo le ta noa ia mai lato uma safa penao na so ani temi foto atauto a matamai ele o mafai lava ona motu siel fenga pa angale amale mai fionga saudi ya toa pesta tamalang ele staos mal Pacific Easy le ngangal na e modi fo ile ngang fa taiteli ole tasi le lua le toru le fatu langa fo o talonga le atunu ole ngata fo talong a so se fa mo nga o sa mo e anga e tuai i fo i New Zealand. Ia eva ia malo to fa tai sa ta o fo ile fionga ya twala ele anga na mo le anga fa tete ele fa ngo fie fo ta fa nga wati na e ma tu langa a ile ta mo fa nga ni time me se ta ma a inga o ile la langi man na fo tu ye pe no inusi ia ai si ile vale a isla e rumoni ai a fo su alfa malama ma so ani mai e se fo pe no si le fie le fionga saudi ia o to telo tato komiti fa tonu ini wa vatu fo fa to tuanga mal fa mo ngai le fionga saudi ia wa ia fe ngai fo i matam fa ngol nei fa mo mai so fa wa yo lang sua al Pacific Easy mane ele ngata termine le fa pe fa to ai termine tato international fixtures o te mo fa ngai fa tato domestic tournament mal grassroots development o fa ia nei isamo ia o lo to mai fo le a a feso soani o tato Pacific Easy mani me se onisio company o lo yai inei te pe foi o le vengi ma le tanoa ma ilato uma o lo feso soani mai ia te mo fainga o tato la piriki fa leo le nga fa tai ole a fa manatu foi na mo tato o tu ia o le tu langa la vai o le tu pe fa mo muri wa pe foi o tal not foi o ia ele por matua faingo fiela foi na o mai o le se leni mai New Zealand ia me se foi so se vai ngoro ia le o nanga al Pacific Easy man ia mo tatu a inga nei samone o le talo foi ia nga lele tu ai fama nu foi le fionga saudi ia me se foi ole a inga ia me so atina e o tau mo fai wai e pe lavo o le so upura foi le tu lo vai ane tafa fionga saudi ia o tatu la kapiliki samo ia ile va no foi New Zealand ni time Nā lo fa te tele lava ona o le tātai mea e le uma le fia tala malau fionga i le Honourable le Swimming Star o tā longa ia maisi vaenga ia wale soifua maduia ma le fia o tātou tangata e maisi o lau fionga foi o le Palestine o le tātou lakapi liki Samoa. Watu le nganga whaafitai ma le wha malo i au tiu te mau foi walo filima mātou te ai e yuli pēr ma tapua i atu. Ia la foatu lo i tu vai o ainga wo mai masadi lo nuu
le fio anga malou I tu malolo tapu ai mai ia e mase ia le tunu wa tolo fa fonga matatalo ina ia manuia lo tu la I mai I le foi ma le fa lo ia ave tai ula foi ula malama fai ule ta fa so ni e fi le taua o le lao le fa le oile ngang fa tai e tautua fa wa le radio Samoa tai ia o mafai le fo iona mori ai fo ia se fa malo se fa tai ia o se tau le mau le la kapili ki Samoa I mota malawa o tatu tunu o lo papa au e tono New Zealand e mai se fa mo lo mai le ta longa to Samoa ma tu Samoa na va yaso tenani foi o so se au nanga I tono o New Zealand e mai se foi o vano no foi mo tatu tunu ne Samoa ne ia o lo fai lava na moa so ani le au nanga tatu video Samoa ia pe o na madi e sa nanga le tau ia o le lao le model fa tele fa ta pua I fa ta talo fa ta mana tuane lo mato fa to ba ia o tatu tu malo I tapa au fa ma fa do polo fa se sino le tala le ia mai lava I ulima ia tu nofo ia fi to tonu fa le ulu fa le fa usina se velu mo fa le afa ma fa vai o manu fa ta pua I faiva fa ta foi le lango sua fa ta le fa papai ia o le fa nga filinga o tatu tunu ia wa to tua porima wa tua na ia nafu ia ai tatu alo ruma lo tatu sa ia o matou te mana o mia la to tata e le ai la base a to I la to ona wa o to tusia ao yai ia matopule le tua ia o me mautino la ia matou te mana o mia la to tata ma la to tapo inga la foi so matou fa to ba ya se me o e se ma fai mori ai la to fa ia tatalo le tua e fa to se le ato ma fa malosi se vai so ni mai le valea ia ina I mafai na tau aveina o tato I tu malo I upu fai o malo nisi foi o vala o ina fa popo horo fa o ngā ai o tato wola I nei taimi ia talo ai le tua o le tamau ainga o mea uma ia e fiso ni mai pauali ta talo I le tato tu malo tato talo fau fatasi lea mai se fo le tato o tunu le iai fo o le la fionga ile ni pari mia ile sa ili ngā matangi mai se o le tato pari mene ile le iai o le ngā luenga le komiti o tupe le whātala no ina o le tala le tupe ia le anga ia tu fo il fai ungo nei masina le pasi ai o le tala whātala no ina o le tala le tupe le pari mene mana tua le tatalo Solomona le poto Solomona le tatalo I le tua le taua ia le tatalo ai sesi mea me ia o mai le loto matala e masino ai ia le nuu wa tele na wa ia o le tatalo fo I lea ia pa ia o tato I tu malo na ia ua inga mese o tato wa tunu ia tato la lafo I le tua e to ane na whaamunu ianga ia o mai le loto matala I le ngata lo mato fo ia whatau ba ia le fionga le te tai o le tunu ma lo tato malo ma le pare mene o Samoa e masino ai le sirisila ina ia mawhai o na tau aveina Samoa I o na upu whai ia mese o le manu ia lau tele o le tato wa tunu paua leo si vala lai titi le taua ia o le tato matanga ruenga Ministry of Sports and Recreation fa Samoa leo lo fa Samoa le teminei ia tono le tato wa tunu ia o matanga ruenga o talong malanga o amole manu ia o tangata ia lo no winga ia ole tato tonga na o ia tato matanga ruenga nei taimi ia na io wai ngai ia tato au fai talo le tua la foi se vai ia ngani le tua e fiso so mai e poto al tautai ia ai PCR sami ia ai o ma tau talo ia ngani le tua i tato watu nu fo no pia ia New Zealand e mai se foi la to malava I tato watu nu i lo fa pena na ma ua tato por kalam ia o lofa na o lofa nei ia ngani le tua ia mo ngā rofa foi mai I le official o le tato matanga ruenga o talonga mahalanga oai wale manui o tangata e mai se foi mo ngā rofa mai la piliki Samoa mo alo mafana uma le atunu I le tato wanga ia tu I le asu sa pai po loto meti ia o le asu sae whapitoa mo nai whanau ia tala le tuspa ia o whanau o le tofi le mai le tua o whanau mai o le tau le mai a te ia ala whamanatu fo ile mo tatou matua ia o fana fa mai pe o fana I limo le toa ia ngani leile tua ia maua ia
se aso pae o se aso fia mo nei whanau ia i le aso sa o rumana i nei mo ngā lofa ia manuia ua o tae au lea mare rumana i o tātou atunu ia maua to wha ne taua ngari lei ia whapena o na funga pe fo ilo to wau whaiva whawhare upurunga ia ua whapena o na lau ilo ai lau ftelenge tulo ia me se foi o le tautua whawau ar tātou Radio Samoa ia anga le lei fo i paanga ar tātou laka pidiki Samoa mātou maroroina ia i le anga le lei o le tua malanga ngai tumu whanwalo ia maro sau doa wha a sui minsta ia a o lau fionga fo i le Palestine manatu ia o le a seu i whanua le tā whiloa inga i le nei aso wa whaafonga fo i maseu silsila Samoa i le tūlanga o lo iai i au tiute ma whai walo whilima sanga i ane ai o le tai pa ia sa safe ni u o lau whautautanga ma lau whato whala inga i tulenga ma sao noanga i so se mea i ai lau o fionga mātou mo onga le lei nā i lau o fionga le li i Suiminsta ma le Palestine o le tātou toa Samoa ma le lakapiliki Samoa le a mātou tau ma whai e whai le mea silisiri o no o iai ma longo pui ali i pēr tuli manu e fia o New Zealand nei ia a wā ia se nganga o le tātou o tunu ina ia whai lo na sau tongi le maa velo le aso a wā lo tau wha moe manu ia tele nei a fiafi a lofa tele atu i lau fionga tātou whailoa i pēr se i o ina taunu mai le whai ngā malanga i le vai as fau ai wha soifu ia o maole nei taimi a lofa tele atu i lau fionga mal wha aloalo Soifu ia, aftai lo fatu. Soifu ia, ia le na. Tawalunga tuaile talanoanga mo le fionga i le Suiminsta o ta'alonga malanga o mo le manuia o le tātou o tunu. E se le matangofia o le afoi wha moe, ia ua mawhai o na wha tino oile wha talanoanga mo le fionga i le ali i Minsta. Suiminsta a le tātou o e tāle pese. Le anga o lewa tau nuu mai, ia le va a moe ia ma le ave pasi o le va a moe tātou whailoa i le aso tai au wha mangalo se leo o le au nei le atau sa vea o le fionga i le taito taloto taleni ia o le ahu tau whengai maua so na whingalo soifua ma ia ia no fa pe ona